nav dilê min. Tu bûyî gula ber bîna min. Dayika min ji te re xêrxwaz e. Te ji bo lawê xwe dixwaze. Zalim tu min pir hez dikî. Şev û rojê min guman dikî. Xêncî te ez kesî nas nakim. Yaziya xwe kesî re par nakim. Zalim tu min pir hez dikî. Şev û rojê min guman dikî. Xêncî te ez kesî hez nakim. Yaziya xwe kesî re par nakim. Yar tu zanî ça te hez dikim, ça te hez dikim, ça te hez dikim, ça te hez dikim, ça te hez dikim tu dilê min, evîna min. Bê te gulan bê av maye, bê te şevên bê xew maye. Naxwazim şev û rojên bêyî te, naxwazim jiyanan bêyî te. Were em hemêzke emrê min, navê xwe lêke ser dilê min. Xêncî te ez kesî hez nakim, dilê xwe kesî re venakim. Were em hemêzke emrê min, navê xwe lêke ser dilê min. Xêncî te ez kesî hez nakim, dilê xwe kesî re venakim. Yar tu zanî ça te hez dikim, ça te hez dikim, ça te hez dikim, ça te hez dikim, ça te hez dikim tu dilê min, evîna min. Yar tu zanî ça te hez dikim, ça te hez dikim, ça te hez dikim, ça te hez dikim, ça te hez dikim tu dilê min, evîna min. Ça te hez dikim, ça te hez dikim, ça te hez dikim, ça te hez dikim, ça te hez dikim tu dilê min, evîna min. Yar tu zanî ça te hez dikim, ça te hez dikim, ça te hez dikim, ça te hez dikim, ça te hez dikim tu dilê min, evîna min. Небо синева в глазах твоих, любовь моя. Миллион раз, миллион раз прошепчу: люблю тебя, ты моя судьба, ты создана лишь для меня, только для меня. Этот взгляд, эти глаза в сердце моем, сказочный сон. Лишь о тебе, о тебе, о тебе, лишь сердце поет, сердце мое, только вдвоем. Мы с тобой, мы с тобой навстречу. Спасибо. Очень рады, да. Поздравляем. Желаем вам огромного счастья. Любите друг друга, чтобы вы друг другу помогали всегда. Мы знаем Батырхана только с положительной стороны. Я думаю, вы будете ему поддержкой, опорой. Будьте счастливы. Батырхан Мамырханович, я очень рад за сегодняшний торжественный день, очень значимый исторический день. Не только я, наш коллектив, все мы рады за то, что наконец-то вы нашли свою половину и строите семью. Мы желаем вашей семье только хорошее благополучие, счастья, успехов, взаимопонимания и оправдания надежд ваших родителей. И чтобы у вас всегда-всегда все было хорошо. Батырхан Мамырханович, от чистого сердца, от души, от нашего коллектива, от 309-го кабинета, да, банды 309. Поздравляем вас с таким замечательным событием. Ну, в первую очередь, конечно, поздравляем ваших родителей, потому что они очень долго ждали этого момента. И вашу супругу тоже поздравляем. Живите счастливо, любите друг друга, уважайте родителей ваших. Огромного счастья, семейного счастья. Куратор по туризму. Батырхан Мамырханович, также от лица всего Комитета студенческого самоуправления мы вас также поздравляем с праздником. Мы вас знаем еще с первого курса. Вы нас поддерживали, у вас всегда были такие смешные шутки. Вы нам помогали даже на Новый год все наряжать. Компотик вкусный был. И мы искренне желаем вам счастья, благополучия, любите друг друга, и чтобы у вас все было хорошо. Батырхан Мамырханович, поздравляю вас с таким торжественным днем. Действительно, мы все очень ждали. Желаю вам всего самого наилучшего, вам семейного благополучия, взрослым, чтобы были довольны невесткой, чтобы у вас было все хорошо. Поздравляю от души. Алмаз Владимирович, пожалуйста. Пожалуйста. Еще есть кто желающий? Сейчас, ага, сейчас. Дети Алло, знают? сейчас выйду. Выйду. Они у нас первый курс, да? Они еще не знают, кто такой Батырхан Мамырханович? Все еще Все еще впереди. Когда Уважаемые коллеги, вы знаете мое отношение к вам. Это самый лучший в мире коллектив. Всем огромное спасибо, мне очень приятно. Такое поздравление необычное. Инстаграм будет гудеть сегодня. Спасибо всем. С именем твоим я каждый день встречаю свой рассвет. И дороже нет никого, ни на земле. Красота твоя, твоя улыбка, целый мир. Знай, что без тебя ни жизни, ни сердце моем сказочный сон. Лишь о тебе, о тебе, о тебе лишь сердце поет. Сердце моем, только вдвоем. Мы с тобой навстречу счастью идем. Сердце моем, сказочный сон. Лишь о тебе, о тебе, о тебе лишь сердце поет. Сердце мое. Güle gelin. Hoş geldin sabah geldiniz güle güle gelin. Güle güle gelin düğün güle güle gel. Güle güle gelin düğün güle güle gel. Size mutluluklar güle güle gel. Size mutluluklar düğün güle güle gelin. Can! Ay maşallah. Ay sağ olsun düğünler. Hoş geldiniz. Gözümüz aydın olsun maşallah. Beklemek zorunda değilsin beni. Gidiyorsun durmam bir yanım benim. Arda sıra bakmam belki yanarsın. Güle güle gelin düğün güle güle gel. Güle güle gelin düğün güle güle gel. Size mutluluklar güle güle gel. Hoş geldin sabah geldiniz güle güle gelin. Hasretim güdülme o bende kalsın. Yaralı gönlüme dermanım olsun. Bugün için zalır varsın uyansın. Bugünüm için zalır varsın uyansın. Size mutluluklar güle güle gel. Hoş geldiniz ama geldiniz güle güle gelin. Güle güle gelin düğün güle güle gel. Güle güle Can. gelin düğün güle güle gel. Size mutluluklar güle güle gel. Size mutluluklar düğün güle güle gelin. Aferin. Aferin. Emşo bireş bele Gülümün kırgele Kırın mina gale Limin ger ya felek Emşo bireş bele Gülümün kırgele Kırın mina gale Deşi ger ya felek. Rüyamın soma bu Ber çavatında bu Yarın ve sabu Teşekker ya felek. Rüyamın soma bu Ber çavatında bu Yarın ve sabu Teşekker ya felek. Emşa bireş melek Gülüm kırgele Kırın mina kale Limin ger ya felek. Emşa bireş melek Melek Limin kırgele Kırın mina kale Limin ger ya felek. Can Kamal Bey. Bakımı bu zıvıstan Ay dilberi li gülistan Bakımı bu zıvıstan Ay dilberi gülistan Ay dilberi li gülistan Çırmısı bu Avu bustan Vedanesi Malim xirab Ay dilberi Hemen ale Ve xiri teyra Edi kale Ne خوشکی پر به حاله. Hesocan pir bê hal e. Mala we sebir. Tu hem gulî hem reyhanî Tu hem derdî hem luqmanî Tu hem gulî hem reyhanî Tu hem derdî hem luqmanî Peyranesi malim xirab Çelmesi bu namusa Haydi beri xeber ale Fekir teyran idi kale Nefeşeki bir bir hale Ay dilberi fekir ale Fekir teyran idi kale Nefeşeki Ay dilberi. Çoq sağ oluñız, sanatçı qardaşlarımız sağ olsun. Один красивый govend можно, да, еще один. После говенда, иншалла, свадьбу откроем, дай Аллах. Раз. Прошу, govend. Canım. Hayli lele esmer, hayli lele dilber, ne dilim halani, var mı var mı? Hayli lele esmer, hayli lele dilber, ne dilim halani, var mı esmer? Esmer tu şirini, gevre tu şirini, Gula dilimini, ronya çavimini. Hay le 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 esmer, hay le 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 dilber, Tedlim halay, teslimim begre, Dile birindar mame, Eşi sedra minaye, Dile ketme belaye, Şarek teslimim begre, Dile birindar mame. Atemer bin bari ne sılam nekeni Atemer bin bari ne sılam nekeni Nav elemi nav şermi yari tevessel Yari tu yaramı bu iş boşi bu yine yar Yari tu dostamı bu iş boşi bu yine yar Nav elemi nav şermi yari tevessel Nav elemi nav şermi geçki tevessel Helal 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 Rindi tevessel Helal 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 Geçki tevessel. Tedgome le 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 tedgome le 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 mala var gül vayli şeyda gele. Tedgome le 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 tedgome le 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 mala var gül vayli şeyda gele. Le le yar bele ke vayli beşin sıra le le burhele ke Naviye ram le le yar bele ke vayli beşin sıra le le burhele ke. Tedgome le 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 tedgome le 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 mala var gül vayli şeyda gele. Tedgome le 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 tedgome le. сплоченности. Дай Аллах здоровья каждому нашему жителю нашей республики и нашим братьям и сестрам. Allah hepimizi saqlasın. Her vaqıt böyle güzel dügünlerde bulunaq inşallah. Aqşamız hayır olsun, toyumuz mubarek olsun. Cemaatimiz sağ olsun. Assalamu aleyküm. Uzaqtan yaqından gelen qardaşlarımız. Hepiniz hoş geldiniz bugünkü iki güzel çiçeğin toyuna. Bedirhan, Nasya gelinimizin toyuna. Allah cümle alemi böyle güzel günlere ulaştırsın. İçinde de sizleri. Allah toyumuzu hayırlı etsin. Всем добрый вечер, приятного аппетита и самого классного настроения. Всем добро пожаловать на сегодняшнее мероприятие двух молодых, самой красивой пары Бадырхан и Насия. Дай Аллах им здоровья и счастья. И это и бурные аплодисменты для них! Уважаемые дамы и господа, а также сегодня с нами этот прекрасный вечер поделит Рустам Шамоев, группа «Миди». Аплодисменты! А также наши профессиональные в своем деле Камал Видео Расул Студио. Дай Аллах им здоровья, машаллах! И, конечно же, каждое мероприятие без меня никуда. С вами ваш любимый Тамада, Тамада года, Эльса Вер. Всегда к вашим услугам. Düngürlerimiz sağ olsun. Düngürler, gene de diyelim gözümüz aydın olsun. Allah sizlerden razı olsun. Böyle güzel gelini bizlere amanet ettiniz. Allah sizleri saqlasın. Çok sağ olunuz. Aqşamız hayır olsun, toyumuz mübarek olsun. Hürmetli aziz cemaatimiz sağ olsun. Уважаемые дамы и господа, я бы хотел под ваши бурные овации самую красивую пару года пригласить в это прекрасное... Что? Кто дополнит? Уважаемые гости, самая красивая пара года. Бадырхан, Насья, под ваши бурные овации. Встречаем! Джан-Джан, аплодисменты! Машаллах! Уважаемые дамы и господа, ваши бурные аплодисменты. Бадырхан Насья! Чуть ко мне поближе, пожалуйста. Дай Аллах вам счастья. Самая красивая пара. Ай, машаллах. Уважаемый Бадырхан, наша прекрасная невеста Насия, дай Аллах вам счастья, всего самого наилучшего, побольше вам детей, а самое главное – поддержка, доверие и уважение в этой нелегкой жизни. Эти бурные овации для вас! Ай, maşallah! Bizim hörmətli gəlin bacımız. Allah axırın xeyir etsin. Allah sənə xeyirli zürriyyət nəsib etsin. Hasan, Hüseyn oğullar versin. Fatimə, Zuhra qızlar versin. İnşallah toyumuz xeyirli olsun. Babalarımıza, qardaşlarımıza bir gözəl sələmin gəlsin. Ay maşallah. Ваши аплодисменты. Çox sağ olun. Analarımıza, bacılarımıza bir gözəl sələmin gəlsin. Çox sağ ol, maşallah. Sənətçi qardaşlarımıza bir gözəl sələmin gəlsin. Ay maşallah, Allah axırın xeyir etsin. Уважаемые дамы и господа, құрметті ағайындар, осы шаңырақтың астында, қазақтың шаңырағының астында осындай тамаша күндер өтіп жатыр. Жасасын Қазақстан шаңырағымыз! Eskiden adetlerimiz vardır. У нас есть обычаи и традиции. Очень давние и старые традиции, которым мы придерживаемся. Бадырханчик, попрошу отлучиться. Sağ qardaş, аплодисменты, друг. Ай, maşallah. İsa qardaş, gel yanıma. Cemaat. Sağducumuz Allah axırını xeyir etsin. İsa qardaş adından yaşa inşallah. Allah səni də belə gözəl dügünlərə nəsib etsin. Nə niyyətlə gəldin qardaşım? Analar, babalar, bacılar, qardaşlar, gelini, dilini mi kesek, başını? Babalarımızdan soruşaq. Ağsaqqallarımızdan. Gəlinin dilimi kessin, başı mı düngür? Düngürümüz diyor ki, dili kesilsin. Kes dilini. Gulamın jizran budani Kulgana Kurdistani Gulamın gulam erdine Sahdana musibine Gulamın jizran budani Kulgana Kurdistani Gulamın gulam erdine Sahdana musibine Dino verin dilani Ай, maşallah. У нас сегодня в зале очень много национальностей. Из-за этого я буду на легкодоступном говорить, на русском языке. Уважаемые гости, вы вообще знаете, это что за обычаи, традиции? Вот я говорю же, gelinin dilini kesekmi, başını mı? Вот перевод скажу, не пугайтесь. Я говорю, невесте язык отрезать или голову? Вот из-за этого я не хочу перевод говорить. Ну, у нас традиции такой, понимаете? Дай Аллах каждому здоровья, сидящему здесь. Мы все родные друг другу. Казахстан – это наша родина, это наш единственный шанырак, где мы обрели покой. Аплодисменты, maşallah. Hörmətli Saducu, nə niyyətlə gəldin? Analar, babalar, bacılar, qardaşlar, gelini dilini mi kesek, başını mı? Hörmətli cemaat, analarımızdan soruşaq. Anamız nə deyər? İsa, dilini kes, dilsiz olsun muzikantı, muziko. Dilan, Dilan, hakkına sabra Dilan. Dilan, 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 hakkına sabra Dilan. Dilan, Dilan, hakkına sabra Dilan. Dilan, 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 hakkına sabra Dilan. Ай, машалла. Сколько раз еще мы должны спросить, Иса? Один раз, правильно. Ну, я думаю, наши старейшины сказали, матеря тоже. Рустам Шамоев, звезда курдской легенды. Gelinin dili kesti mi, başı mı? Zıman, zıman, dilini. Ay, zaman. Daleha, bro. Haydi. Gulamın jizra mutani, gulgana kurdizani. Gulamın gulam merdine, seldan anu sibine. Gundino varın dilane ve govendu seldane. Vay vay, rujuna diyen kurdistan, şaka fadaya cihani. Gundino varın dilane ve govendu seldane. Rujuna diyen kurdistan, şaka fadaya cihani. Ay maşallah. Çok güzel İsa kardeş. Hediyen maşallah. Подарок. Ay ты богатый mı? Göz değmesin. İnşallah senin toyan da gelir. Allah senden razı olsun. Sağducu kardeşimize bir güzel alkışlar gelsin. Maşallah. А теперь в поддержку Бадырхана ты должен рядом находиться. Cemaatimiz sağ olsun. Уважаемые дамы и господа, и еще маленькое такое у нас обычай такой маленький, но он самый трогательный. Kaynata gelinin yüzünü açmalıdır. Под музыку buyuruz. Gözümüz aydın olsun. Şarka buke heft renge Şarka buke heft renge Dayira bederengele Daykira bederenge Davet hati berderi Davet hati dermali Apım Амирхан, gözümüz aydın olsun. Я бы хотел пригласить вашу супругу и вашу дочь. Прошу, семья. Buke delale Rabe fakar ke ve sebru havale Seri fada ke Zava bedir khane Kuri kurdane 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 Can Daradam Daradam Супер. Сегодня музыканты. Ай-яй-яй, жарко будет. Очень жарко будет. Семейное фото. Конечно же, семейное фото на память. Расул студия. Поближе к друг другу. Пока мы все сюда смотрим. А по чуть Уважаемые гости, құрметті достар, Улыбаемся, улыбаемся. минуточку внимания. Посмотрите, какая красивая семья. Самое главное, это семья счастливая. В этой семье есть счастье, любовь, взаимопонимание. И дай Аллах, чтоб каждый ваш день был таким, как сегодня. Gözümüz aydın olsun. Аплодисменты! Самая счастливая семья. Çok sağ olun Apo. Hayırlı olsun. Я понимаю вас эмоции. Я вас поздравляю от души. Уважаемые гости, и еще один традиции, когда молодожены танцуют. Первый танец молодоженов. Kesese bereket. Maşallah. Музыканты. Lele bu gele bu gece şişe belek Yürü cana Can, can. belek Lele bu gele bu gece şişe belek. Anî bûkê delalê Ji zavara ber malê Keça delalê Min nîşana te anî bûkê delalê Ji zavara ber malê Keça delalê Ca Her bijare bê. Hu ha. Ji pastûrî de nîşana rengî Ji pastûrî de nîşana rengî Min nîşaniya te anî bûkê delalê Ji zavara ber malê keça delalê Min nîşaniya te anî bûkê delalê Ji zavara ber malê keça delalê. Were zava tu zava zava mala te ava zava mala te ava Îro daweta te ye mêvan hatin ser şeva mêvan hatin ser şeva Îro daweta te ye mêvan hatin ser şeva Xilamî hatin ser şeva Jale jale. Zava Bedirxane kurê Kurdanî delal kurê Kurdanî delal Îro daweta te ye mêvan hatin ser şeva mêvan hatin ser şeva Were zava tu zava zava mala te ava zava mala te ava Îro daweta te ye Bedirxan mêvan hatin ser şeva Xilamî hatin ser şeva. Bimbarek, bimbarek, dava dava bimbarek Bû zeman, bû zeman, şaya îro bimbarek Bimbarek, bimbarek, dava dava bimbarek Bû zeman, bû zeman, şaya îro bimbarek. Îro şaya dûgulan, bak mirazê her gulan Îro şaya dûgulan, bak mirazê her gulan Serbalkî kal û pîr bilin gulan Bira bextewar tu bî Bedirxan Ez xortekî şalim, dilo ez birîndar im Li ser te gûr dinalim, aqlo dilo birîndar im Ez xortekî şalim, dilo ez birîndar im Li ser te gûr dinalim, aqlo dilo birîndar im Aqlo dilo birîndar im. Güzel alkışlarız gelsin. Bedirhan Nasiya. Gözümüz aydın olsun. Toyumuz hayırlı olsun. Maşallah. Это был ваш первый танец, семейный танец. Также фото на память. Yenge bacılarımız sağ olsun. Hürmetli gelinimizi yerine oturtturak. Ondan sonra büyüklerimiz söz desin. Музыканты, музыку. Я люблю подарки, сюрпризы. Это очень приятно. Gelin bacımız sağ olsun. Bedirhan. Твой yegen, ты ему крив. Allah kirvalığı bozmasın. Kirva demek, baba demektir. Bütün kirvalar yaşasın. Музыканты, встречаем под музыку. Maşallah. Ваши аплодисменты. Ez xortekî şalim, dilo ez birîndar Li ser te gûr dinalim, aqlo dilo birîndar Ez xortekî şalim, dilo ez birîndar Li ser te gûr dinalim, aqlo dilo birîndar. Îro şaya bûkzavê ye, şabûna mala me ye Wer bigirin dînarê, îro şaya bûkzavê ye Îro şaya bûkzavê ye, şabûna mala me ye Wer bigirin dînarê, îro şaya bûkzavê ye Bir güzel alkışlar gelsin. И еще один букет от брата. Невесты. Gelin bacımızın kardeşinden bir güzel gül hediyesi. Музыканты, встречаем! Maşallah. Sen sen başımın tacı kardeş sen sen Ömrümün yazı kardeş sen sen Canımın gülü kardeş kardeş Gözümün nuru kardeş sen sen Başımın tacı kardeş sen sen Gözümün nuru kardeş sen sen Ömrümün yazı kardeş kardeş Cansın benim kardeş Çok güzel. Фото на память. Ondan sonra yengelerimiz gelini yerine oturtursun. Под красивую композицию. Музыканты душ. Çarka buki heftrenge Çarka buki heftrenge Can, can. Dayıra bederengele Akira bederenge Davat hati berderi Davat hati bermali Bina zavi birdengele Bina buki birdenge. Hani binin deşteki Hani binin deşteki Şiru şerbeti şeki Şiru şerbeti şeki Gerçi mi gerçi hulleki Gerçi gerçi hulleki Birin desti zaleki Birin seri bukeki Hadi lan dilan dilan Kundu başaru dilan Hamili buka kurda Kundu başaru dilan Çok sağ olun. Yenge bacılarımız sağ olsun. Can can. Güzel kayda yengelere buyuruz. Bizim köyde düğün var Gel oyna gül oyna sen oyna Düşümden seni gül Gel. Bizim köyde düğün var Gel oyna gül oyna sen oyna İçimde sevdiğim var Gel oyna gül oyna sen oyna Sevdiğimi almadan Gel oyna gül oyna sen oyna Ayrılma bu düğünden Gel oyna gül oyna Geç başa mendil salay. Dağda armut ağacı, dağda armut ağacı şif gezeri, kim acı şif gezeri, kim acı vay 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 vay. Bu derdiden ben alım, bu derdiden ben alım. Sensin bunun ilacı, sensin bunun ilacı vay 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 vay. Yenge bacılarımız sağ olsun. Эти овации для вас. Бурные овации. Çok sağ olun. Allah razı olsun sizden. Уважаемые дамы и господа, в каждой семье есть старейшина. Her evde var aksakal. Bugünkü günde bizle beraber büyüğümüz Amirhan kardeşimiz buyursun. Amirhan dedemiz buyursun. Музыканты, встречаем! Я, во-первых, хочу поздравить своего братишку со своей снохой, Мамырхана Гузелю, с таким днем. Это ваш сын и мой тоже. Молодых, Бадырхан, Нася, всего хорошего вам, счастья, здоровья, чтобы любили друг друга, подарили внуков родителям и радовали нас, гостям нашим. Всего хорошего, чтобы такая свадьба у вас всех дома была. Спасибо, что пришли, разделили нашу радость. Бядырхан и сноху нашу поздравляю вас. Радуйте папу своего, маму. Ну, чтобы у вас все было хорошо. Поздравляю брата своего, сына своего женил. Радуюсь вместе с ним. Бадырхан, тебя поздравляю, сынок. Настя, тебя тоже радуйте своих родителей. Я рад за вас. Еще племянник мой любимый, тебя с днем рождения, к тому же, сегодня. Самое главное, что вы на почете всегда. В каждой семье есть старейшина. На сегодняшний день Апе Амирхан, дай Аллах вам здоровья, что вы с нами. Как говорится, вы человек с большой буквы. Это прекрасная композиция от группы «Мидия» для вас. Фото на память и семейный танец. Музыканты, музыку! Жан жан. Kes kuzu zarxandiri gul gule Dünyada mükemmeli gul gule Dünyada mükemmeli gul gule. Keşke kurdan renk gul gule Ji azmadan dirsin gul gule. Ama gidin adırsın gul gule Ama gidin adırsın gul gule. Gul gule ha gul gule gul gule. Kes kuzu zarxandiri gul gule. Dünyada mükemmeli gul gule. Dünya alemlerinde gul gule. Can Salman ha. Delale hay delale Selimani delale Delale hay delale Torunimani delale Delale hay delale Selimani delale Delale hay delale Torunimani delale Can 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 Cindiya ha cindiya Selimani cindiya Cindiya vay cindiya Selimani cindiya Delale vay delale Selimani delale Delale vay delale Torunimani delale Can can Yaşasın bu güzel Kelamani kurida le dine dinamı Kelamani kurida gani kelama Deloro şada Dizar din mana var dizar Seryamali esmere le dine dinamı Rıddamali esmere gani kelama Deloro şada Dizar din mana dizar Deştavani gelme le dine dinamı Deştavani gelme kani gelama Deloro şada Dizar din mana dizar Seryamali esmere le dine dinamı Rıddamali esmere kani gelama Deloro şada Dizar din mana dizar Can, can! Can! Misiv darê ket Kuronîna Kuronîna Narinî Can can Hey hey. Oynayanlar sağ olsun, söz diyenler sağ olsun. Allah razı olsun. Дай Аллах здоровья. Апа Амирхан, sağ olsun. Уважаемые дамы и господа, займите свои почетные места. От самого шикарного ресторана, ресторана Айлин, первое горячее блюдо в студию. Музыканты, приветствуем! Ha, бәрекелді. Қане? Ә? Раз. Уважаемые дамы и господа, еще раз говорю, приятного аппетита. Очень вкусно, все красиво, все для вас. Afiyet olsun. И следующий тост предоставляется нашим старшим. Апе Финатил, Апе Мурат. Керемке, музыканты, встречаем. Апе Ибрагим. Çok sağ olun. Assalamu aleyküm. Akşamımız hayır olsun. Göz aydın olsun. Buyuruz. Так, внимание. Немного тишину соблюдайте, а, когда говорят. Уважаемые гости, вас всех с наступающим Новым годом. Желаю счастья, здоровья всем. Такие мероприятия, чтобы были у вас. Моряк, Dıngır. İki Dıngır gözü aydın olsun. Батырхан, canım, у тебя день рождения, свадьба совпала. Я желаю вам счастья, здоровья, детей, благополучия, чтобы вы радовали нас. Прежде всего, джамаат, салам алейкум. Моряк, брат мой, от души я поздравляю. Такой большой праздник. Когда делаешь на той, это маленький праздник. Мы говорим, дай Аллах, чтобы встретились на вашем свадьбе, на женитьбе. Иншаллах, вот сегодня мы племянника женим. Джумат Геса Сараса Чавотия. А молодежь, я вам пожелаю то, что вы сами себе хотите. Мубарак Пирузак от души. Батырхан и Насия, поздравляю вас с днем свадьбы. Сегодня двойной праздник для нас. Сегодня день твоего рождения и день твоей свадьбы. Дай Аллах вам огромного счастья и крепкой семьи. Желаю вам таких прекрасных детишек, как вы сами. И чтоб всегда вы нас только радовали. Ямая, салам алейкум. Какое счастье, сегодня у нашего брата Бадыр, Бадырхан женился. Мамурхан, Çava bayram be. Гузаль, Bûka me, çava bayram be. Я хочу вам, вашим детям пожелать здоровья, счастья, долгих-долгих лет жизни, чтобы они вас радовали, побольше вам внуков. Xwedê we şa bike. Xwedê axiriya wana xêr bike. Amin. Фото на память Расул. Уважаемые гости, уважаемые сестры, Böyüklər deyəndə biraz sükutluq saxlayız. Также хочу обратиться к нашим братьям. Чуть тишины, когда старшие говорят, прислушайтесь, пожалуйста. Соблюдайте тишину. Больше ничего не прошу. Музыканты, туш. Дай Аллах вам здоровья. Göz aydın olsun. Buyurunuz. Nazliyê ya hêla kurmanciyê Piştwara şolêdiyê Em şûna bin şêriyê Xelqê lê kir bêbextiyê Lê nazo lê nazî sebra dilan Nazliyê ya hêla kurmanciyê Piştwara şolêdiyê Em şûna bin şêriyê Xelqê lê kir bêbextiyê Lê nazo lê nazî sebra dilan Mala wa be İbrahim Canê Nazo tu ji Diyarbekir Delalê tu ji Diyarbekir Sor xwedî bejna xwe kir Çîlike zî zerêm şekir Nazê meşa dîlanê Mala xurdan xirab kir Lê nazo lê nazî zebra dilan Nazliyê ye hêla kurmanciyê Min ji xwe re çûnê diyê Em çûna din şêliyê Xelkê lê kir lê bextiyê Lê nazo lê nazo zebra dilan Nazliyê ye hêla kurmanciyê Min ji xwe re çûnê diyê Em çûna din şêriyê Xelkê lê kir lê bextiyê Lê nazo lê nazî zebra dilan Mala wan be İbrahim. Wezîrim dilê nalim nar nar narê can Wezîrim dilê nalim Wezîr yarê tu bê can Ber bi zûzan binalim nar nar narê can Nav zûzanan digerim Wezîr yarê tu bê can lê. Wezîrim dê spî me nar nar narê jan Wezîrim dê spî me Wezîr yarê tu bê jan Ber bi zûzan dinalim nar nar narê jan Nav zûzanan digerim Wezîr yarê tu bê jan Can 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 Bedirxan. Can Bedirxan ana jê govend ji bo xatirê Ebê İbrahim ya Bedirxan e govend govend. Kî zava kî zava Bedirxan zava hey hey birê min zava loy loy hevalê min zava. Kî zava kî zava Bedirxan zava hey hey birê min zava loy loy hevalê min zava vay vay. Roma. Can can. Canê. Govenda bigerinin Dilê bûk zava şakir Dilê bûk zava şakir Dilê Bedirxan em şakir Kî zava kî zava Bedirxan zava hey hey Birê min zava loy loy Hevalê min zava vay vay Kî zava kî zava Bedirxan zava hey hey Birê min zava loy loy Hevalê min zava kî zava. Canê canê Ha sî Rêwsan sî Her bijî govenda bûk û zavê mala te ava kî zava Canê canê Gima gima defê ye Awazê zurnê gelo Gim gima defê ye lê Awazê zurnê ye lê Îşev şeva govendê hayda lê dayê Îşev şeva govendê hayda lê dayê Dayê Canê canê Hatin bûk û zavê me Ewan roniya çavê me Îro govenda me ye hayla lê dayê Hey gima gima devê ye Awazê zurnê ye Îşev şeva hinê ye hayla lê dayê Gim gima devê ye Awazê zurnê ye Îşev şeva govendê hayla lê dayê Dayê. Canê Ser xwe xweşe biharê Eman eman Seyran xweşe biharê Sebra min nayê Seyran xweşe biharê Eman eman Seyran xweşe biharê Sebra min nayê Ha ha Canê canê Can Roma Tu hevalî tu delalî kevşa kurdanî Tu hevalî. Delalî tu delalî keça qurbanî Te hez dikim te hez dikim kember zêra min Te hez dikim te hez dikim kember zêra min Wan şekil ezel milan ha gerîla gerîla Li her merdan da giran lêxin lêxin gerîla Wek lehîga biharê ha gerîla gerîla Tên bajar ser çiya lêxin lêxin gerîla Çot bikişînin tetikan ez qurbana gerîla hey hey Canê lan. Ha ha. Zivistan havîn bihar Ha gerîla gerîla Tim şer dikin wek şêra Lêxin lêxin gerîla Şoreşa Kurdistanê Ha gerîla gerîla Wê bêje Apoîzme Lêxin lêxin gerîla Wê bîne Kurdoîzme Lêxin lêxin gerîla Hey hey Em şînê mala yarê Çî yama çî yama Em şînê mala yarê Çî çi yama la xwarê Xayînan anîn xwarê Çî dilê lê ji yama Xayînan anîn xwarê Çî yama çî yama. Em şid vekir zozana lê jî dilê lê jî yama Me şid vekir zozana jî dilê lê jî yama Beryê danî şivana jî dilê lê jî yama Beryê danî şivana jî dilê mala xwalê Me digot me lê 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 me digot me lê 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 mala bar kir vay vay çayda kerê Me digot me lê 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 me digot me lê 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 mala bar kir vay vay çayda kelê. Navê yara lê yar meleke vay vay bejin zirav lê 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 por xeleke por xeleke por xeleke Te digot belê Ay maşallah. Canê can. Bijî Koma Media. Her bijî. Her bijî. Машаллах. Дай Аллах каждому здоровья, кто танцевал в этом прекрасном танце. Говенд, халай, танец единства, танец дружбы, сплоченности. Машаллах. Займите свои почетные места, дамы и господа. И следующий тост предоставляется наша любимая тетя Насханым. Прошу, тетя Насхана, музыканты встречаем. Старшая сестра Насханым. Дай Аллах вам здоровья. Göz aydın olsun. Maşallah. Söz veren tamada sağ olsun. Mêvanê me delal baş, hûn hatine xêr, ser seran, ser çavan, Xwedê ji we gişkan razî be. We dînastiya Kayayevan bîr nekir, hûn gi hatin. Xwedê ji we razî be, daweta we bêne berdere we gişkan. Ez îro pir pir şad bûm, daweta bire min, mala bavê min. Pir îşekî rind, daweteka rind. Ser seran, ser çavan hûn gi hatine, Xwedê ji we razî be. Be xweş ke canê min, dîn rojdîna te xêrli be. Tim salê va çaxangî. Ты Насяева, Нася, доча, желаю тебе всего хорошего в жизни, здоровья, счастья с Бяхушкой на следующий год, чтобы нам внуков подарили, внучек подарили, чтобы были послушными, послушной снохой. Бяхошка был послушным сыном. Я очень рада за вас. Çoluk çocuqlı oluñız, құрметті қонақтар, сау келдіңдер, аман болыңдар. Бізді сыйлап келгендеріңізге өте, өте қуаныштымын. Рахмет, жандарым. У меня есть небольшой подарок для моей Наси. Я пойду одену ей. Tamada sağ ol. Alla sizi saqlasın, maşalla. Ele baqaq, birinci körsetaq, halamca. Ay, maşalla, altun hediye bizim gözel bibimizden, halamızdan. Bibi bibi can bibi bizde var Asya bibi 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 can bibi bizde var Asya bibi. Geldim bibim evine gelin geldi ocağıma Geldim bibim evine gelin geldi ocağıma Bu toyda bir ilgisin torun asıl kucağına Bibi bibi can bibi bibi can. Yüzün ak olsun bibi canın sağ olsun bibi. Nene olasan bibi cavan kalarsan bibi. Yüzün ak olsun bibi canın sağ olsun bibi. Nene olasan bibi bizde var Asya bibi. Can Kamal bibi. Bibi bibi can bibi bizde var Asya bibi. Bibi bibi can bibi bizde var Asya bibi. Kına yakın başına olarsan cavan bibi. Kına yakın Canı canı Gülü rame Sümeyye Benim rame Sümeyye Gülü rame Sümeyye Benim rame Sümeyye Degi dikat havaya Benim rame Sümeyye Degi dikat havaya Benim rame Sümeyye Harbi canım sever. Agrişi ayda dumanı birbirinde yamana Agrişi ayda dumanı birbirinde yamana Gülera Sümeyye benim rame Sümeyye Gülera Sümeyye benim rame Sümeyye Degi dikat kolaya benim rame Sümeyye Degi dikat kolaya benim rame Sümeyye Agrişi ayda dumanı birbirinde yamana Agrişi ayda dumanı birbirinde yamana Gülera Sümeyye benim rame Sümeyye Gülera Sümeyye benim rame Sümeyye Degi dikat havaya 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 benim rame Sümeyye Ay maşallah, bibilerimiz sağ olsun. Can bizim bibimiz, Naz hanım bibimiz. Maşallah. Ürmetli aziz cemaat, şimdi sıra geldi. Уважаемые дамы и господа, құрметті ағайындар, құрметті достар, уважаемый коллектив нашего Бадырхана. Прошу, құрметті достар, төрге шығыңдар, бұйырса, келіңіз, музыканты, встречаем коллектив, коллеги Бадырхана, прошу. Ай, машалла, қайырлы кеш, құрметті ағайындар, достар, денсаулығыңыз мықты болсын. Аға, біздің міне Бадырхан бауырымыз үйленіп тұр. Той құтты болсын. Шаңырағымыз жасасын. Осындай тамаша күндер күнден күнге болсын бұйырса. Сөз сізге. Айтқанымыз келсін. Аумин. Дорогой Бадырхан Насье, немножко волнуюсь, мое начальство поручило мне, в общем, это, выступать первым. А, казахи говорят, мужчина – это знамя семьи, а жена – это, говорит, дух семьи. Мы все желаем, чтобы знамя было на необходимой высоте и дух был неистребим. Чтоб сегодняшний день вы не забывали, наши свадьбы кучно, скучноваты, больше похожи на митинги. Все примерно говорят одно и то же. Но забывать этого не надо. Всегда это пригодится. пригодится. Вот. Поэтому желаем тебе счастья, Бадырхан дорогой. Тебя в нашем университете любят и уважают все. Самое высокое начальство и все твои студенты. Тебе желаем всяческих успехов, которые ты заслуживаешь. А самое главное, вам счастья. Жизнь семейная непростая. Один философ сказал, если на этом свете останутся две великие нации, мужчины и женщины, проблемы будут всегда. Поэтому надо находить согласие. Это действительно самый большой талант в жизни. Был известный писатель немецкий Эрих Мария Ремарк. Он говорил, что одной любви на одну жизнь мало. Поэтому надо уметь влюбляться в собственную жену по ходу жизни не один раз. Все, что у нас в сердце скопилось, примерно одинаково. Желаем вам счастья, детей, благополучия, достатка, всего того, что вы заслуживаете. Спасибо. Уважаемые гости сегодняшнего праздника, уважаемый Батырхан, Насия, я хотела бы сказать, что Батырхан был моим учеником, учился в магистратуре Казахско-американского университета. Был лучшим учеником, очень старательным. И в этот момент он работал в банке. И когда Батырхан вдруг решил поменять свою жизнь, я считаю, это был очень смелый поступок. То есть полностью уйти из банка и стать преподавателем в Казахско-американском университете, это нужна большая смелость, потому что вы меняете траекторию своей жизни. Да? И сегодня в вашей жизни происходит такое событие, которое опять же, наполняет вашу жизнь. И я уверена, что я просто желаю вам, что все ваши намерения, все ваши желания, возможно, завтра вы опять поменяете траекторию, да, чтобы все они были на благо, вам на благо, на благо вашей новой семье, молодой семье. И уверена, что у вас все получится, но я желаю вам стать доктором PhD. Мы постоянно переписываемся на эту тему, я говорю, вам надо поступать, вам надо писать. И я уверена, что так и будет, мы поможем вам в этом. И хочу сказать, что мы с Жанар Сарсембаевной, которая сейчас тоже обязательно скажет тост, работает в КазГАСА проректором и очень долго в КАУ работала проректором. Мы дарим... Да, у нас отдельный для вас подарок. Это сертификаты на фотосессию в элитном клубе, конном клубе. И на две лошади, чтобы вы сфотографировались на лошадях, рядом с ними, в прекрасном саду яблоневом алматинском, в Алматы Хиллз. Я желаю вам всегда оставаться на коне. Я уверена, у вас все получится, потому что вы очень хороший человек, добрый, открытый. И самое главное, у вас очень далекие цели. Это очень хорошо. Құрметті қауым, дорогие гости, я немного извиняюсь, мы все хотим здесь поздравить нашего дорогого коллегу Батырхана Мамырхановича, извиняюсь. И, может быть, мы будем говорить немножко долго, но я думаю, с юмором, с оптимизмом и скажем слова, с которыми мы на одной волне. От имени руководства Казахско-американского университета, Казахской головной архитектурно-строительной академии поздравляю вас с днем рождения, поздравляю вас со знаменательной датой в вашей жизни. И Алмагуль Сияевна уже отметила, какой он был студент. какой он был магистрант. Сейчас он уважаемый преподаватель. Наши студенты очень любят его занятия. Хочу сказать, что если, допустим, возьмем Нурлан Калаушевича, он ведет три дисциплины, то наш Батырхан ведет 10 дисциплин. То есть молодой, полный сил, разносторонний. И хочу вам пожелать, чтобы ваша семейная жизнь позволяла вам иметь надежный тыл, чтобы и дальше сделать очень много успешных шагов на благо образования Республики Казахстан, в частности, Казахско-американского университета. Поздравляем вас! И еще одно. Ну, Батырхан Мамырханович, Ханыч, извиняюсь. В честь такого праздника, вы все знаете, рабочие дни, рабочая неделя. До понедельника он свободен. Аплодисменты. Батырхан Мамырханович, несмотря на то, что я вас знаю всего лишь больше чуть года, я вас знаю как отзывчивого, доброго, стратегического человека, очень хорошего. И хочу сказать, чтобы у вас в жизни все всегда получалось, чтобы вы всегда достигали своей мечты, своей поставленной цели. И вы для меня не только как коллега, вы для меня как и верный друг. И этим вы будете всегда. Поздравляю вас со свадьбой. Всего доброго, счастья желаю вам. Батырхан, я на правах старейшины тоже скажу, старейшина КАУ. Меня зовут Эльмира Алпамысовна. Я один из любимых преподавателей Батырхана. Он ко мне пришел очень-очень давно, студентом бакалавриата. Я его сразу запомнила, потому что он был лучшим студентом, у него был самый запоминающийся проект, а я была самым строгим преподавателем КАУ. И мне было угодить очень трудно. Потом Батырхан учился у меня уже в магистратуре. Потом я работала деканом, и он помогал в деканате. Несколько лет спустя он сам стал замдекана и очень успешно справлялся с работой. Вот, поэтому через какое-то время вот Батырхан стал коллегой и стал таким любимцем нашего коллектива. Я хочу пожелать тебе большого личного счастья, семейного счастья. Береги свою супругу, береги свое семейное счастье. Я очень рада познакомиться сегодня с твоими родителями. Я вижу, что добрые, душевные, очень гостеприимные, открытые люди, такие же, как сам Батырхан. Я хочу пожелать здоровья, крепкого благосостояния родителям. Пусть они радуются твоему семейному счастью, внукам. Вот. И хочу пожелать, чтобы постоянно были у вас праздники. Вот. И чтобы, конечно же, ты продвигался в своей карьере и добивался своих целей. Батырхан, я тебя поздравляю с таким знаменательным днем. В принципе, вот мы долго говорили. Батырхан, когда ты женишься? Да. А он говорит, вот сейчас, вот ищу. Мы думали, что искать, вроде девчонок полно в КАУ, в КазГАСА хватает. Оказывается, он искал единственную и неповторимую. И вот он нашел. Я думаю, вот это большой праздник. Я хочу, чтобы ваша семейная жизнь, она была такая интересная, чтобы у вас семья была прочной, крепкой. И самое главное, чтобы вы друг друга ценили. Махаббат баянды болсын, как говорится. Чтоб. Да, чтобы у вас всегда царила в доме любовь, чтобы всегда вы друг к другу относились, вот как сейчас ты относишься к своей супруге, вот так по жизни, чтобы всегда так относился. И тогда у вас все будет, любые проблемы у вас будут мелкие, как говорится, и вы всегда будете идти к своей мечте вместе. Вот я желаю, чтобы... Ну и с родители мне тоже ваши очень понравились, очень отзывчивые, приятные люди. Да, я думаю, действительно, вот как сказали, ты похож на своих родителей. Давай, счастливо. Добрый вечер, уважаемые гости. Бадырхан, çok teşekkür ediyorum за такой прекрасный вечер, за такое гостеприимство. Спасибо твоим родителям. А, Бадырхан, Асия, я хочу сказать, что Бадырхана я знаю очень давно, и поэтому, Насия, вам очень повезло, что именно вы выходите за такого человека замуж, потому что Бадырхан это настолько добрый, отзывчивый человек, его на самом деле очень любят в коллективе, его почитают. Он очень интеллигентный, вы знаете, он очень добрый человек, поэтому я думаю, что вам повезло в жизни, и надеюсь, что Бадырхан тебе тоже повезло. Поэтому желаю вам семейного счастья, крепкого детей, таких, каких вы хотите, чтобы вы воспитали таких же, как ваши родители воспитали вас. Счастья вам и благополучия. Спасибо. Батырхан, поздравляю тебя. Желаю искренне семейного счастья. В жизни не всегда все бывает гладко, но я искренне желаю, чтобы со всеми препятствиями вы успешно справились. Я в это очень верю. Счастья новой семье, ура! Ну и достижение всех твоих целей. Вот. За тебя, за невесту твою, твой день. Во-первых, я хочу поздравить папу с мамой. Вам большое спасибо, что у нас есть такой друг, отзывчивый, надежный друг, который эту свадьбу не только вы ждали, мы тоже ждали очень-очень долго. И когда он сказал, что я женюсь, мы радовались все, как будто сами женимся. Сол енді вам всем здоровья в семье, енді счастья. Енді Батырхан, ата анаңның сенімін ақта. Они надеются, что знаешь, что ты не подведешь. Здоровья вам, счастья, детишек побольше. Давайте. Здравствуйте, дорогие гости. Вы извините, что мы все говорим. Просто мы Бадырхана очень любим. Это первое. Второе, мы очень ждали эту свадьбу. Когда он сказал, что он наконец-то украл невесту, лично я радовалась больше, чем он сам. Честное слово. Поэтому мы не можем сейчас поделиться своей радостью. Вот. В первую очередь, Мамырхан ağa, апа, вам низкий поклон за такого парня. Вот честное слово, я никогда в жизни не видела вот такого курда. Сам он джентльмен, он всем помогает. Вот, Насия, я тебе хочу сказать, да? Бадырхан, он помогает всем, преподавателям, студентам. Каждому студенту он свои последние носки отдаст. Я тебе, Насия, хочу сказать, закупи очень много носков, потому что у нас студентов много. Бадырхан, он очень отзывчивый человек, очень добрый. Он готов сделать все, я говорю, вообще, для студентов своих, для нас всех. Мы все это знаем, поэтому мы его неимоверно любим. Вам большое спасибо. Бадырхан, тебе спасибо за то, что нас собрал. Ты понимаешь, как долго мы не виделись, как долго мы этого ждали. Вам большое спасибо. Я хочу, чтобы в этой семье все сложилось хорошо. Ты всегда, Бадырхан, можешь рассчитывать на нас. Что бы ни случилось, 309-я банда, мы тебя поддержим, мы всегда тебе поможем. Давайте за вас, за вашу свадьбу. Нереально веселая свадьба. Большое вам спасибо, что нас пригласили, мы очень рады. Алибек продолжит. Ассалаумағалейкум, құрметті қонақтар, ханымдар мен мырзалар. Так, ну, как Айгерим Турегбековна уже сказала, мы, да, на самом деле Бадархан отличается добротой. Я в своей жизни сколько бизнесом не увлекаюсь или там занимаюсь, очень мало людей добрых, да, среди, потому что все ушлые, хитрые, да. Но вот именно Бадарханом, именно с Бадарханом я хочу работать. Хочу работать, хочу доверять, хочу свои там сбережения доверять. Все готов. На самом деле, Бадархан, этого не каждый достоин. Я очень тебя ценю, люблю как брата. Вот. Пожелаю что? Семейного счастья, побольше детишек и просьба. Не будьте... Я знаю, что у вас там по традиции там строгие на невестку, да? Но сейчас в современном мире надо кайфовать, надо попроще к этому относиться. И поддержите девушки. Да. Вот. И самое главное, гармония. Гармония в душе, в внешней и внутренней стороне. Бадархан, еще раз с праздником, с днем рождения тебя, брат. Вот. Дальше танцевать. Поздравляю вас с этим выдающимся днем, долгожданным. Вот я 3 года работаю в КАУ, и каждый раз все говорят: Батырхан, когда женишься? Каждый год он обещает вот-вот, и я рада, что эта мечта ваша сбылась. Не сколько Батырхана, сколько ваша. Желаю вам всего наилучшего, долголетия, чтобы вы нянчили своих внуков, правнуков, чтобы Батырхан стал профессором, как говорили наши старшие. Желаю вам всего наилучшего, и чтобы вас всегда окружали ваши такие друзья, добрые родственники, близкие, чтобы был мир, семья, благополучие и счастье в вашей семье. Все, спасибо большое. Поближе друг к другу слов нет. Вы прекрасны. Вы все прекрасны. А теперь самый главный вопрос вам. Когда Бадырхан сказал, что он нашел вторую половинку свою, а он не сказал, как он ее украл? Вот это не рассказывал? Теперь слушайте внимательно. Давайте на меня смотрим пока. Фото на память. Сперва. Вы вот сюда, Ага. пожалуйста. Да. Вот так, да. С нами эту радость делит популярный профессиональный фотограф Расул Студия, Камал Видео. Ребята, смотрите, у нас очень, знаете, как прям воруют. Вы же сказали, украл он. А вот как украл, знаете, его друзья. Подъехал черный Гелендваген, открылись двери, он вышел. Qız, слушайте дальше. Qız, kendin oturacaqsın. Yoqsa babayan звонит dedi. И она сказала, kendim. И все. И вот так они приехали домой. Звучит это все жестко, грубо, но на самом деле это самая счастливая, красивая пара. Они любят друг друга. Аплодисменты. А вам карьерного роста. Қазақстанымыз жасасын. Елбасы аман болсын. Осындай сіздер, мұғалімдер, біздің бала шағалар сізге қарап жатыр. Жолдарыңыз болсын, шаңырағымыз мол болсын. И для вас эту прекрасную песню дарит певец казахской эстрады Нурболат. Прошу музыку. Нурболат бауырым, кел. Керемет. Ассалаумағалейкум, тойшыл қауым, тойларыңыз, қуаныштарыңыз құтты болсын. Баршаларыңызды би алаңына шақырам, келіп жақсылап тұрып, көңілді күйде бір билеп берсеңіздер. Ал, маэстро, музыка. Ортаға шығайық, қанекей. Көңілдірек билейікші, повеселее. Ал, құмарымыз қанғанша, аяғымыз талғанша. Секіріп тұрып, опа! Э! Көңілдірек қанеке. Ортаға. Қоңырынмен бастадым бір өзім Көктен тұрақ еткендей ақ нұр жүзің Кезіктірдім қоңырау кеш қоңырда Қоңыр күзде қоңыр аттың бір қызын Ей, Кетем кетем деп алдайсың Жетем жетем деп қалмайсың Сүйем десең де нанбайсың Ей қоңыр ат қыз қандайсың Кетем кетем деп алдайсың Жетем жетем деп қалмайсың Сүйем десең де нанбайсың Ей қоңыр ат қыз қандайсың Опа, көңілдірек қанеке, тоқтамаймыз да. Қоңыр шашын желкілдетіп ерітіп Қоңыр көзін елжіретіп ерітіп Өзгешелеу өңкіргендей қоңыр көз Жан бейнемді кетті самғап ерітіп Ей, кетем кетем деп алдайсың Жетем жетем деп қалмайсың Сүйем десең де нанбайсың Ей қоңыр ат қыз қандайсың Кетем кетем деп алдайсың Жетем жетем деп қалмайсың Сүйем десең де нанбайсың Ей қоңыр ат қыз қандайсың Опа, қанеке, көңілдірек тоқтамаймыз да. Ола! Осы жерде қаттырақ билейікші қанеке. Опа! Қоңыр даусы сылдырындай бұлақтың Қиялымның қабырғасын құлаттың Қоңыр аттың қызын көрген сол сәтте Аяқ асты қоңыр түсті ұнаттым Ей, кетем кетем деп алдайсың Жетем жетем деп қалмайсың Сүйем десең де нанбайсың Ей қоңыр ат қыз қандайсың Кетем кетем деп алдайсың Жетем жетем деп қалмайсың Сүйем десең де нанбайсың Ей қоңыр ат қыз қандайсың Кетем кетем деп алдайсың Жетем жетем деп қалмайсың Сүйем десең де нанбайсың Ей қоңыр ат қыз қандайсың Кетем кетем деп алдайсың Жетем жетем деп қалмайсың Сүйем десең де нанбайсың Ей қоңыр ат қыз қандайсың Ей қоңыр ат қыз алдайсың Опа! Тамаша! Той қуаныш құтты болсын, аман болыңыздар. Ортадан кетпейміз қанеке, жұп болсын көңілдірек, билейік, коллективтер қайда? Ал, тоқтамаймыз қанеке. Көңілдірек билейікші, той. Опа! Ал, жібері. Би қайда? Айналайын қарағым алтыным ай ай Ақ жүзіңді көргенде балқыдым ай ай Көрмегелі көп айдың жүзі болды ай ай Есен аман жүрмісің жарқыным ай ай Күміс құмған ай, отта тұрған ай Айналайын көзіңнен ашып жұмған ай Бекзаттарым ай, жекжаттарым ай Жекжат болып ауылыма келіп жатқаным ай ей! Көңілдірек. Опа! Ай болмаса аспанда адасады ай Көтермесе көңілді. Кір басады ай. Жақсылардың кеудесі алтын сандық ай. Кілт болмаса сандықты кім ашады ай? Күміс құмған ай, отта тұрған ай. Айналайын көзіңнен ашып жұмған ай. Бекзаттарым ай, жекжаттарым ай. Жекжат болып ауылға келе жатқаным ай. Ауылымның қонғаны бел тұрғандай ай, қайын ағаш майысар жел тұрғандай ай. Күн мен айын біреудің не қылайын ай, қарсы алдымда күлімдеп сен тұрғандай ай. Күміс құмған ай, отта тұрған ай, айналайын көзіңнен ашып жұмған ай. Бекзаттарым ай, жекжаттарым ай, жекжат болып ауылыңа келе жатқаным ай. Күміс құмған ай, отта тұрған ай, айналайын көзіңнен ашып жұмған ай. Бекзаттарым ай, жекжаттарым ай, жекжат болып ауылыңа келе жатқаным ай. Бекзаттарым ай, жекжаттарым ай, жекжат болып ауылыңа келе жатқаным ай. Ей! Тамаша! Опа! Аман болыңыздар, той қуаныш құтты болсын. Е! Жіберейік. Рахмет баршаларыңызға. Нұрболат, көп рахмет, бауырым. Ай, машалла. Коллектив. Buyuruz. Справа от меня. Kesese bereket. Düğüne buyuruz. Büyüklerimiz var içimizde. Büyüğümüz de gelsin. Ondan sonra güzel sözler diyelim. Düngürlerimiz sağ olsun. Bedirhan kardeş. Düngürlük 1000 yıllık olsun inşallah. Çok güzel düngürler. Çok sağ olunuz. Belə güzel nurlu kızı böyüdüp Bedirhan kardeşimize amanat edip verdiniz. Allah sizden razı olsun. Her vakit belə güzel toylarda bulunan Damat, toylar hayırlı olsun. Herkesin kapısında böyle hayırlı toylar olsun. Oğlum, kızım, дай Бог вам здоровья. Дай Бог вам много-много счастья. И вам, отцу, матерям, дай Бог здоровья, счастья вам и много-много жизни вам. Selamun Aleyküm aziz hürmetli cemaat. Düngürler iki taraf, gözünüz aydın olsun. Allah sizlere can sağlığı versin. İki cahilimiz sağ olsun. Dallı budaklı olsun. Ömürleri uzun olsun. Sağ olun. Sağ olsun gelen cemaat. Allah herkesin evinde böyle güzel toy nasip etsin. Allah iki çiçeği bir yastıkta kocaltsın. Allah onları dallı budaklı etsin. Allah size желаю самого большого счастья, крепкого здоровья. И пусть Аллах дарует вам всю вашу жизнь жить вместе. Любите друг друга. Sağ ol. Хочу поблагодарить всех, кто пришел на наш праздник. Желаю жениху и невесте большого счастья, чтобы они прожили счастливо долгую и прекрасную жизнь, чтобы у них все было хорошо, чтобы дети были и выросли, и стали тоже такими же прекрасными людьми, как они сами. Поздравляю вас, желаю много-много вам счастья, чтобы все у вас было хорошо. Будьте счастливы. Salam aleyküm əziz cemaat. Allah bu iki cəhalın axırını xeyir eləsin. Действительно, я услышал, когда коллеги нашего зятька сказали, что он ждал, ждал, и действительно дождался. Yazı kısmet kadar. Allah ikinizi baxıtlı eləsin. Allah ikinizi bir yastıqta kocalsın. İki düngürü de Allah birbirine şirin görsetsin. Gülme eleme, belə xeyirli işler nasip eləsin. İşlerinde de bizim bu Türk Kafkas'dan bütün millet, gelen millet hepsimizi Türk, Kürt, bize razınsa yoktur. Allah hepsimizi bu Müslüman milletinin axırını xeyir eləsin. Sağ olun, var olun. Şimdi самый главный дедушка подоспел. Cama sağ olun, Allah razı olsun. Gelenlere de çok sağ olun. Bu toylar herkesin kapısında böyle toylar olsun, böyle günler olsun. İyi günler olsun. Sağ olun, var olun. Hatıra sağ olun, sağ olun. Allah sizi de saklasın. Buyurun siz. Ama da sağ ol, söz veren de sağ olsun. Я соединяюсь этим словам. Я желаю этим молодым здоровья, счастья. Это Allah üstünüze olsun, Allah uşaqlı olsun. Уважайте старших, дедушек, бабушек. Дай Аллах вам вот такую красивую свадьбу сыграли. Всегда, чтобы у вас Дастархан открытый был. Salam aleyküm əziz cemaat, safa geldiniz, hoş geldiniz. Sağ olsun burada gelen cemaat. Sağ olsun söz veren tamada, sağ olsun bizim muzikantlar. Allah Teala onlara da bile toylar nasip etsin. Gözün aydın olsun Amirхан. Allah Teala, я думаю, ты дождался этой свадьбы. Я тоже рад, как и ты. Я тоже отец, у меня тоже сыновья, я тебя понимаю. Молодец. У меня три, у тебя один, но разницы нету. Дети есть дети. Молодец, Тамада, очень хорошо ведет свадьбу. Я от души желаю вам вот таких праздников. Я от души желаю твоим детям здоровья, вам, вашей супруге. Дай Аллах, чтобы вы, сваты, жили всегда в дружбе и в счастье. Желаю им здоровья, здоровья и здоровья, трудовых успехов. Я не знаю, что есть все, что хорошее, что было над головой, как говорится. Это сказано мною от души. Как любой другой отец, наверное, желал бы детям. Также я желаю. Это моя любимая племянница. Я ее тоже поздравляю с этим знаменательным днем. Желаю счастья, много детишек. И дай так, чтобы у вас все было всегда хорошо. Sağ olunuz, var olunuz. А вот тетки дай. Vaxtınız xeyir, это, axşamınız xeyir olsun. Allah toyunuzu, ba, ba, cahillerin başa boya çıkartsın, oğullar versin, kızlar versin. Biz təzə düngür bir-birimizlə tanış yenge oluyoruz. Sizdə də, bizdə də Kürt qarışıq var yerli hepimiz. İyi oldu ki belə dostlar olduk birbirimize. Это, зять, поздравляю, Бадырхан, поздравляю с днем рождения. Желаю на следующий год, чтобы маленькие были. Спасибо, Тамаде. Çox sağ olunuz. Bir şeirdir bizim Azərbaycan dilində. Deyir, el bilir ki, sən mənimsən. Yurdum, yuvam, məskənimsən. Əzəldən bilirdim, milli vətənsən. Azərbaycan, Azərbaycan. Düngürlüğümüz min yıllık olsun. Ay aksakal, ay aksakal. Allah sizi başımızdan eski eləməsin. Dünya durduqca duruz. Su kimi axız, təmiz oluz. Sağ olun. Бадырхан, сколько лет нашему старейшины, дай Аллах столько тебе детей. Düngürlerimiz eli boş gelmemiş, kesese bereket. Bak hele ne götürmüş düngür. Да, вот так. Правильно, bacımcan. Можно сюда? Уважаемые дамы и господа, cemaat güzel babasından, anasından eniştemize altın saat güle güle kullan. Бриллиантовый, да. Бриллиантовые часы, maşallah, красиво. Güle güle kullanınız inşallah. Дальше. Düngürler sağ olun. А также от прекрасных родителей бриллиантовый комплект. Прошу. Güle güle kullanınız. Kesese bereket. Yüzügi, цепочкасы, кулон, браслет. В общем, комплект. Güle güle kullanınız. Allah hayırlı etsin. Maşallah. Emisi qızından. Emisi qızından Gülnaradan. Emisinin qızından Gülnaradan. Бриллиантовое кольцо. Allah hayırlı etsin. Güle güle kullanınız. Maşallah. Cebise bereket. А также все остальное по адресу доставлено. Düngürlerimiz sağ olsun. Фото на память. У нашей прекрасной невесты такой прекрасный дедушка. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Низкий поклон вам за воспитание такой шикарной невесты. Рустам, музыканты, шикарную музыку. Düngürlerimiz oynasın. Can. Can can. Anasının güzel kızı ay gelin. Babasının gökçe kızı ay gelin. Akıskanın yıldızı ay gelin Ay gelin. Anasının güzel kızı ay gelin. Babasının gökçe kızı ay gelin. Akıskanın yıldızı ay gelin Ay gelin. Can! Gülüşün canan gibi, bakışın cıran gibi Gülüşün canan gibi sen. Sardın bütün dünyayı, kalplere sultan gibi Gönlüme sultan gibi sen, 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 sen. Sardın bütün dünyayı, kalplere sultan gibi Gönlüme sultan gibi sen. Anasının güzel kızı ay gelin. Babasının gümşe kızı ay gelin. Akıskanın yıldızı ay gelin ay gelin. Anasının güzel kızı ay gelin. Babasının gümşe kızı ay gelin. Kaskilenin yıldızı ay gelin ay gelin. Can! Can Fatma. Hu hey! Sen bana bir elini, ol babamın gelini. Sen bana bir elini, ol babamın gelini. Ol babamın gelini. Ay Necime Necime, Allah Allah Necime Ay Necime Necime, Allah Allah Necime Can can. Sen bana bir elini, ol babamın gelini. Sen bana bir elini, ol babamın gelini. Ol babamın gelini. Ay Necime Necime, Allah Allah Necime Ay Necime Necime, Allah Allah Necime Ömrümün bal şekeri, büyümüş nazlı beri. Ne güzel gamzeleri, canım kızı. Sen her şeyden ötersen, arzulara binersen. Güzel günler görersin, canım kızım. Ay da. Gözümün nurusa sen Allah korusun, korusun canım kızım. Zulümlerin özü, dünyanın gözü. Balkanda şirinsin, şirinsin canım kızım. Can can, can Mustafa. Ermiş Ali Bey. Ömrümün bal şekeri, büyümüş nazlı beri, ne güzel gamzeleri canım kızım. Sen her şeyden ötesen, arzulara dinersen, güzel günler görersin canım kızım. Aylarda durursan, yüzümün nursa, seni Allah korusun, korusun canım kızım. Can, Can Bedirhan. Büyüdün göremedim, saçların öremedim Al yüzlü gül yüzlü canım kızım. Oldun gelin yaşında, yat kalan başında. Ne güzel gamzeleri canım kızım. Aydanda durursan, gözümün nursa Seni Allah korusun, korusun canım kızım. Zulümlerin özü, dünyaların gözü. Allah'ta şirinsin, şirinsin canım kızım. Can, can, can. Geç ovaya inmedi mi canım o? Can yanmadan doymadı mı canım o? Can yakmadan doymadı mı canım o? Dağlar duman olur cahil çimen o. Ben yarı görmezim halim Yaman olur halim Yaman olur. Vay vay Ben yarı görmezim halim Yaman olur halim Yaman olur. Vay vay. Canı canı Pınar başında bulunur canım o. İner havayı dolanır canım o. Dağlar duman olur şair çimen o. Ben yarı görmezim halim Yaman olur halim Yaman olur vay vay. Bir tane bar olsun düngürlere. Düngürlere bir güzel bar. Buyurunuz düngürler. Can devlet o kız Hay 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 hay. Benim adım Benim adım. Bak. Aşama şemami şemami bugün tutmami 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 bugün. Şemami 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 bugün. Tutmami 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 bugün. Vi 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 vi. Şemo vi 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 vi. Kurban açam şemo Поддержим, поддержим. Şemma mukammela Şemmame buke Seri mukammela Dolmame buke Yanımda sergela Şemmame buke Ne iş maramela Dolmame buke Şemmame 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 buke Dudmame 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 buke Şemmame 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 buke Dudmame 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 buke Vi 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 Şemmo vi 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 Kurban acem şemmo Can Bedirhan Şemmam bukamela Şemmame buke Zerin bukamela Dodmame buke Elimden sergela Şemmame buke Ne iş maramela Dodmame buke Buyru kendi rukeni Kırıntı kadin Buyru kendi rukeni Kırıntı kadin Çıbaz başa navede Kırıntı kavaladi Çıbaz başa navede Kırıntı kavaladi Can Bedirhan Ha ha. Zava me Bedirxane. Zava zava zava. Zava me Bedirxane. Şirino divava. Egiye kahveciye. Zava zava zava. Egiye kahveciye. Şirino divava. Ha şidili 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 şamame. Va şidili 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 Dolmame. Ha şidili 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 Şamame. Şa şidili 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 Dolmame. Ha sure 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 Şamame. Kamla gundede sure Dolmame. Ha şidili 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 Şamame. Şa şidili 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 Dolmame. Şa Harbi. Ay молодец. Lavno verne davati, kuruno verne davati. Lavno verne davati, kuruno verne davati. Davata Bedirxane, Bir nakın hada hadi. davata Bedirxane. Bir nakın hada hadi. Can İsa. Ha ha. Cani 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 Vara meydanı İzan cani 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 Vara meydanı Lele mın bir paşa Neybi ilanı Vara ilanı Hürmetli cemaat, уважаемые гости, sıra geldi. Sağducı, друг и дружка. Иса. Твой прелестный чемодан в студию. İsa kardeş, hele gel. Hürmetli cemaat, gene de eski adetlerden biri Sağducı kardeşin hediyesi var. Allah Sağducı kardeşimizi saklasın. Дай Аллах тебе здоровья, keseye bereket. Дай Аллах твоим родителям здоровья. Машаллах. Такого сына воспитали, как ты. Дай Аллах и на твоей свадьбе будем так гулять. Со всеми нашими гостями. Аплодисменты! Сагдуджи! Ну, наш чемодан не открывается. Не, нах, дуа ухия. Надо кого-то позвать сюда из детей. Hele bir çocuk gelsin. İsa, найди. Oh, красавчик, иди сюда. Gel hele. Gel oğlum. Yegen. Bedirhan'ın yegeni. Hele gel. Maşallah. Ну-ка давай посмотрим. Ага. О, здесь я уже Kesesine bereket dedesinin. Maşallah. İsacan aç. Все, разрешение взяли, теперь открывай. Hele bakar. Ay уже tökülüyor etmişler. Maşallah. Переверните, переверните. Переверните. Ничего страшного. Не торопитесь. Все свои, никто никуда не убегает, я ваш. Canın sağ olsun İsa. Bu ömür kısa, geldi gitti dünya. Уважаемые гости, Düngürler, Sağducu eli boş gelmemiş, hediyeyle gelmiş, kesesine bereket. Tatlısı, ömrüñiz tatlı olsun. Ну, конечно же, здесь, как всегда, и спиртное, очень дорогое вижу, также табачные изделия. Нашим старейшинам можно раздать, хотя курение вредно для здоровья. Но ничего страшного, проживем это тоже. По старинке, старым традициям, обычаям, спиртное в конец зала. Не в этот. Да, это вот смотрите, на поднос всем нашим сестрам, тетям сладости. Вот эти маленькие соки детям. Всем раздайте, чтобы никто в обиде не остался. Машалла, Сагдуджи на высшем уровне. Красавчик. Çoq sağ oluñız, я бы хотел сюда пригласить дружку. Друг и дружка. В студию. Gel, gel, bir saniye. Музыканты, музыку. Танцуют друг и дружка. Şu alem sermenadı var. Düşman var ağlamandan, düşman var kurihari. Diran, diran, agdana sebrarına. Diran, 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 agdana sebrarına. Diran, diran, agdana sebrarına. Diran, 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 agdana sebrarına. Canisa, ha! Evşen sanem desmame melekçi u nevale. Gerek emri hem nizam kesmene nari diyar. Düşkut vaya babandan düşman var kuri hari. Diran, diran agdana sebra diran. Diran, diran, diran agdana sebra diran. Diran, diran agdana sebra diran. Diran, diran, diran agdana sebra diran. Kara gözler, kara gözler. Kaşı kara, kara gözler. Kara gözler, kara gözler. Kaşı kara, kara gözler. Ah diyekli bir başımda. Senden olan kara gözler. Ah diyekli bir başımda. Senden olan kara gözler. Bu dağlarda var olmaz. Eyvah olmaz, dar olmaz. Bu dağlarda var olmaz. Eyvah olmaz, dar olmaz. Ben bir güzeli sevmişem. Bundan güzel yar olmaz. Ben bir güzeli sevmişem. Bundan güzel yar olmaz. Kara gözler, kara gözler. Kaş kara, kara gözler. Kara gözler, kara gözler. Kaş kara, kara gözler. Al diyerdi bir başımdan. Senden olan kara gözler. Al diyerdi bir başımdan. Senden olan kara gözler. Çoq sağ oluñız. Oynayanlar sağ olsun. Друг и дружка. Иса, Alla razı olsun senden. Sağducı. Сперва наши будут говорить братья, а после наши сестры. Sırayla gider, kimse kimseye incinmesin. И следующий тост предоставляем Апи Алишан. Это прекрасный столик. Апи Алишан и ваш столик. Музыканты, встречаем. Çoq sağ oluñız. Bir tanemiz sağ olsun, var olsun. Bizim tamada, bizim muzıkantlar. Biremi merek, xuşka min, biremini emi, komız. Baş e, çava we êgişkan ran be, Xwedê kêmasiya mala we we nemêrîne, Xwedê axiriya zerra we, torna we xêr bike, çik dîleke we de Xwedê qewûl bike. Cemiyeta me sex silamet be, dewet bê bedere we gişkan, xweş bin silamet bin xûşk birono. Xweşiya we dixwazim, xweşiya evlede bav diye we dixwazim, torna we, zara we, а молодым я пожелаю крепкого здоровья. Бахо, с днем рождения тебя, сынок. Цени, цени то, что сегодня сделали тебе родители. Это тебе останется по веки веков. Твоей супруге, тебе большого здоровья, счастья, благополучия. Любите друг друга, цените родителей. Xwedê xêr bike. Bîne berde çıkan. Çok sağ olasın. Cemaat, bizim dilde diyeyim de, baxız, insan söz diyende biraz qulaq asar. Sağ olun. Biraz sükutluk saklayız. Govend. Рустам, один красивый govend заказывают. Canım. Bejim bejim jderdî tedî nokêjim Were dilba min halê xweş tera bêjim Xim ximê dorê wana xim xim kêrê mêra Ez nebim tu noza tu nebê ez mêwana Ay Aşmi holi düşme holi Zalim babi var. Geçim işune damat Milyon var. Geçim işune damat Zalim babi var. Babi milyon var. Dosti sabramın utadı Zalim babi var. Aşmi holi düşme holi Milyon var. Aşmi holi düşme holi Zalim babi var. Gavrile rindele havalamı. Çavreşê dûrka Çûme mala apê Alîşan Apê dûrka Danî ben kuştî xanî Çavreşê dûrka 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 Xanimê dûrka Hêlî bîra me dûrka Çavreşê dûrka Çay kaskile Ha ha. Çûm mala Elî Zaza Xanimê dûrka Danî ben kuştî xaza Çavreşê dûrka Ayşo dişer Adwanê Lê lê Zor spas. Ayşo dişer Adwanê Lê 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 Ayşo Savar anî Fatmanê Way way yarê way Ayşo Savar anî Fatmanê Way way yarê way Ayşo Keçê te birevînim Lê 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 yarê Keçê te birevînim Lê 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 yarê Ayşo meçe Hîlwanê Lê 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 Ayşo Ayşo meçe Hîlwanê Lê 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 Ayşo Ayşo Her bijî apê Alîşan. Bijî. Canê can. Sağ be apo. Ay maşallah. Oynayanlar sağ olsun. Oturuz yerinize. Toyumuz Allah'a şükür çok güzel geçir. Şimdi sıra geldi bizim. Слева от меня красивый столик. Bizim halalarımız, bacılarımız. Buyuruz. Музыканты, туш! Слева от меня столик. Прошу. Встречаем. Опа. Yaranın dirana, şakuran melana Bila dünya bibinane, beşen mızana Çok sağ olunuz. Hürmetli cemaat, yerinize oturuz, gezmeyiz. Пожалуйста, садитесь за свои почетные места. Aqşamız hayır olsun. Allah sizden razı olsun. Gözümüz aydın olsun. Buyuruz. Mamirxan Güzel, ceve weyran be, Xwedê axiriye zerre ve xêr ke, Xwedê dawete insan bîne ber dere xelqê gişkan. Ve xoy Насия, поздравляю вас с вашим знаменательным днем. Желаю вам счастья, здоровья, долгих лет жизни. Будьте счастливы. Действительно, мы выросли все вместе, как одна семья. Дай Аллах молодым 100 лет жизни, здоровья. И каждый год, чтобы были дети у них. Все, все. Нет, нет. Фото на память. Bir-birinize yaqın turuz. Rasul studiyamız sağ olsun. Kamal videomuz sağ olsun. Sanatçı qardaşlar sağ olsun. Музыканты туш. Biraz Yaramın dirana, şakurat melana Bila dünya bigirana, meşen mızana Yaramın dirana, şakurat melana Bahavaru gazi can fidayı kelana. Weke serê sîpana Tu nizanî nabînî bê te halê me çane Din bi kul û kawana Weke serê sîpana Tu nizanî nabînî bê te halê me çane Yaramın dîrana Şakurat melana Bila dünya bibîrane Bêjen nizane. Kurd nizane. Her bijî, bijî koma Mîdya, dengê xweş, Êlbek, Rüstem, Ruslan. Memyane memyane memo memyane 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 memo silgine zuzane Memyane memyane memo memyane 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 memo silgine zuzane Her bijî. Vazık tilektin dümüma teteni barika Vaz yapıdan dedime torra bakarika Memyane memyane memo memyane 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 memo silgine zuzane Johnny. O yaman birindan jinar merhaba dilime O yaman birindan jinar merhaba dilime Raba şabin nabine jinar merhaba dilime Raba şabin nabine jinar merhaba dilime Can. Cinaram bir xoşike zan gölü değil Allah günde Cinaram bir xoşike hem gülü kan hava günde O yaman birinden cinar merhaba dilime O yaman birinden cinar merhaba dilime Cinaramır bir xoşike gülü kan hava günde Cinaramır bir xoşike gülü kan hava günde Nedir dayanacak sana? Hemşim bir havale Nedir dayanacak sana? Hemşim bir havale O yaman birinden cinar merhaba dilime O yaman birinden cinar merhaba dilime Gama şamim nabine cinar merhaba dilime Gama şamim nabine cinar merhaba dilime Sağ olsun. Oynayanlar sağ olsun. Maşallah. Огромное спасибо. Cemaatimiz sağ olsun. Dostlarımız sağ olsun. Şimdi sıra geldi. Bedir kardeş buyursun. Abbe Bedir. Yaşar kardeşin oğlu buradadır. O da buyursun. Sabir kardeş buyursun. Bedir kardeş, Sabir kardeş, Yaşar kardeşin oğlu da buradadır. Buyuruz. Музыканты, туш, встречаем. Zor spas. Çok sağ olun. Gözümüz aydın olsun. Akşamımız hayır olsun. Buyuruz söz size. Дядя Мамархан, я вас поздравляю с таким знаменательным днем. Дай Аллах вам здоровья. Ваша мечта сбылась. Дай Аллах молодым счастья, благополучия, семейной жизни, всех благ, чтоб жили на радостном, как говорится. Всем гостям желаю того же счастья. Сегодня хороший день, хороший вечер. Он переполняет нашу радость. И, как говорится, счастья, всего хорошего. Ну и, конечно, нам одну большую футбольную команду, нашу Каяевскую династию. Ну, я не знаю, слов много. Как говорится, еще раз счастья всем. Амирхан Кардаш, дай Аллах тебе здоровья, твоим семьям. А молодым я желаю счастья, благополучия. Всегда пусть друг друга любят, родителей уважают и ценят. Такое тяжелое время в данный момент, да, и вы организовали это мероприятие. Спасибо вам. Совет да любовь молодым. У всех во дворе вот такие мероприятия, чтобы были. Спасибо. Çok sağ olun. Söz diyenler sağ olsun. Foto на память. Allah razı olsun sizlerden. И этот музыкальный подарок звучит для вас. Прошу, музыканты, душ! Can, can sabi. Levledina ledila, levledina ledila, levledina ledila, Türk'ten ben kurda. Levledina ledila, levledina ledila, levledina ledila, Türk'ten ben kurda. Nure tebe dilane, levledina ledila, Ez berdaya zozana, Türk'ten ben kurda. Şabimin beşna bilken, levledina ledila, Şabimin beşna bilken, Türk'ten ben kurda. Levledina ledila, levledina ledila, levledina ledila, Türk'ten ben kurda. Hala bakamam video. Canım. Nuri tebe zuzane, levledina ledila, Nuri diş beriye, tümden ben kurda. Şabimin derdi şaşkı, levledina ledila, Şablemi gedri şaşkı, tümden ben kurda. Levledina ledila, levledina ledila, levledina ledila, tümden ben kurda. Can can, Hüseyin emmimiz sağ olsun. Can. Bize düşüm delali, vaki bina gazali. Bize düşüm delali, vaki bina gazali. Tıkım nakım kabinim, dilimin dudukali. Tıkım nakım kabinim, dilimin dudukali. Vay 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 vay, hey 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 hey. Can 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 can, Ez bekesin bekesin Vay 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 vay, hey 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 hey. Can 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 can, ez bekesin bekesin. Can Mustafa. Bize düşüm dert başı, zozan zozan dimeşi, Şabi mirin kateda, besevare şamreşi. Oynayanlar sağ olsun, sanatçı kardeşler sağ olsun. Maşallah. Allah'a bin şükürler olsun. Toyumuz çok güzel geçiyor. Уважаемые гости, и как всегда, по традиции, один красивый кәләшо, Говенда Гран. Кәләшо, иншаллах, у Бадырхана все будет хорошо. Джан Бадырхан, машаллах. Рустам, красивый кәләшо, общий. Прошу, для всех гостей. Джонни! Hala Babi İbrahim, Sargovende. Can Hacı Murat Stüdyo. Keleşo perçikem, vay lo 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 lo, vay lo lo lo. Lavego perçikem, yar dilemen emrede. Code kavriye mermer şikem, vay lo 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 lo, vay lo lo lo. Code kavriye mermer şikem, yar dilemen emrede. Vay lê lê vay lê lê. Çalê çalê. Dêra sorê mezinî lê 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 Dêra sorê mezinî destê hilaw mazinî war qîz bûyî sarjinî lê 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 War qîz bûyî sarjinî gejê sebra mala min î way lê lê way lê lê Mala Mame İbrahim Can Can Roma. Yara min naze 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 delale hey. Yara min naze naze şûx û şemalê Yara min naze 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 delale ay ay Yara min naze naze şûx û şemalê Can Zari Baston Gaskile. Eşvani beziger, eşvani beziger. Ley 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 kulazer, ley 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 kulazer. Eşvani beziger, eşvani beziger. Sibeni bro her ber, sibeni bro her berde. Leyli leyli gulazer, leyli leyli gulazer. Sola lingimin dışına, le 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 narine. Sola lingimin dışına, esmer şirine. Kalbi dılımın kabine, her le le narine. Tavurina mın kabine, esmer şirine. Ez hatime aliyime da le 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 narize le le Zava dilali vaylo Kizava Şu memirdine le le Seni govendim vaylo Adım Diyarbakır le le Seni govendim vaylo Gerçek deli selele Seni dilali vaylo Gerçek deli selele Seni govendim vaylo Eşi birindar mame Dine ezme hamame Vere destimi meyre Dine birindar mame Reşi sevre minaye Dine dilgeliye daye Vere sevdamın dübeşe Reşi vez bir mame Can Kamal Video. Reşi sebra minaye Dine dilgeliye daye Vere sevdamın dübeşe Reşi vez bir mame Reşi birindar mame Dine ezme hamame Çarek vere Dine birindar mame Mır mır magerilla teşnava Kürdistanı Nebana gidu şera nara binje meydan Rım rım magerilla teşnava Kürdistanı Nebana gidu şera nara binje meydanı Can Roma. Yavancı Koşari. Koşari. Koçerê koçer. Canê. Canê. Canê sen. Canê lan. Güzel, mala bravo. Hasu, hasu, Can, can, can Roma. Go, go. Yek, du, can. Şere, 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 yürüme, tane şere, ha şere, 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 su verme, tane şere, rast şem vegere, yürüme, tane şere, şemlege, rast vegere, su verme, tane şere. Hu, ha. Şer şere mevrumiya, şere, şere, şer şere mevrumi, su verme, tane şere, rast lege, şem vegere, yürüme, tane şere, şemlege, rast vegere, su verme, tane şere. Can dönerse kaskele. Hu, ha. Yakarsın. Şer şere mevrumiya. Ah şere şere şere. Şer şere mevrumiya. Hiro meydanı şere. Merhaba yesin ya. Ah şere şere şere. Şimdi gel ya hacıya. Süvel meydanı şere. Ha cirani cirani. Geçin vere nilani. Ha cirani cirani. Hüseyin vere dilani. Hayrana cirana ben kurbana cirana ben. Hayrana cirana ben kurbana cirana ben. Sevle narin, sevle narin, sev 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 sev. Sev sev sevgili nari Vere çarlı esmeri, Sev sev sevgili nari vere çarlı esmeri. Can derman bırka. Can insan. Govende, baş govende ne var var, var dilani govende, baş govende ne var var, var dilani sevle nari, sevle nari, sev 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 sev. Sev sev sevle nari, var çarlı esmeri, sev sev sevle nari, gönlümün hükümdarı. Govende bir digere ne var var, var dilan. Govende bir digeri ne var var, var dilan. Sevle nari, sevle nari, sev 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 sev. Sev sev sevle nari, var canlı esmeri, sev sev sev. Var canlı esmeri. Her bir şey. Hu, ha. Govende bir digeri ne var var, var dilani. Govende bir digeri ne var var, var dilani. Sevle nari, sevle nari, sev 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 sev. Sev sev sevle nari, var canlı esmeri, sev sev sevle nari. Gönül hükümdarı. Gönlümün hükümdar, var canlı esmeri. Аплодисменты. Үміт үзбедім от боп күйгендік Мені іздедің сенің мойныңда менің іздерім. Жаным мені тап, енді мұнда келмейсің, әттен әттен қап сені. Қалай көрмеймін Шудың бойында Сені іздедім Бәрі ойымда Үміт үзбедім От боп күйгенде Мені іздедің Сенің ойныңда Менің іздерім. Жаңбыр, жаңбыр жар бір мәңгі тұрмайды. Сол бір мөлдір сәт есімде қалмайды. Шудың бойында сені іздедім бәрі ойымда үміт үзбедім. От боп күйгенде мені іздедің сенің мойныңда менің іздерім. Шудың бойында сені іздедім бәрі ойымда үміт үзбедім. От боп күйгенде мені іздедің сенің мойныңда менің іздерім. Жаңбыр, жаңбыр жар бір мәңгі тұрмайды. Сол бір мөлдір сәт есімде қалмайды. Шудың бойында сені іздедім бәрі ойымда үміт үзбедім. От боп күйгенде мені іздедің сенің мойныңда менің іздерім. Жаным, мені тап енді мұнда келмейсің әттен, әттен қап сені қалай көрмеймін Шудың бойында сені іздедім бәрі ойымда үміт үзбедім. От боп күйгенде мені іздедің сенің мойныңда менің іздерім. Жаңбыр, жаңбыр жар бір мәңгі тұрмайды. Сол бір мөлдір сәт есімде қалмайды. Шудың бойында сені іздедім бәрі ойымда үміт үзбедім. От боп күйгенде мені іздедің сенің мойныңда менің іздерім. Шудың бойында сені іздедім бәрі ойымда үміт үзбедім. От боп күйгенде мені іздедің сенің мойныңда менің іздерім. Көп рахмет, құрметті ағайындар, достар, коллектив. Огромное спасибо. Займите свои почетные места. И наша прекрасная свадьба продолжается. Cemaatımız sağ olsun. Второе горячее блюдо от прекрасного ресторана «Айлин». Приятного аппетита, afiyet olsun. Sizi başımızdan eskük etmesin. Buyuruz Ramazan dede. Dedem dedem can dede Bizde var Ramazan dede Can Hu, hey. Bugün şan günümüzdür Oynasın bizim dede Bizim şan günümüzdür Oynasın bizim dede Bizde var Ramazan dede Hey, hey. Sağ olun. Alkışlar gelsin. Ramazan dede. Duruz, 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 duruz. Nereye gidiyorsunuz? Bu güzel restoranda en cahil insan sizsiniz. Cahil, güzel, ağır. 92 yaş ne demektir? Bu bir güzel parçada siz için gelsin. Allah geçenlerimize rahmet etsin. Neyine güvenem yalan dünyanın Kerem'i yandırdı kül etmedi mi? 11 ay bülbül feryat eyledi Gül için bülbül lal etmedi mi? Can eli sever. Aman efendim, derman efendim. Ah dün bu dünya arsızındır, cehennem hırsızındır. Nerede bu can bir güzel sevse o da bir nursuzundur. Can can. Dünya durdukça duraz. Gene de bir söz size. Buyuruz. Cemaat, buraya gelenler herkese böyle toylar nasip etsin, hele oynasınlar. Herkesi böyle hayırlı işlerde rast gelsinler, toyuna yulaşak hepsini. Ne ki burada oturan milletin Allah razı olsun, gelenlere de, gelmeyenlere de çok çok razıyım. Sağ olun, var olun. Herkese böyle toylar nasip etsin, sağ olun. Ülgeler iki taraftan aydın gözü olsun. Sağ olun. Ramazan dedemiz sağ olsun. Gelinleri, kızları, oğulları buyuruz. Meydan sizin. Can. O berdelin berdeli eşire koymaz gelin. Gelin ziyaretlere dal uzun azıdır O berdelin berdeli eşire koymaz gelin. Gelin ziyaretlere dal uzun azıdır Bu, ha! Gurbet eli dolandım seni aldırım sandım. Dediler gelin oldu yandım ateşe yandım. O berdelin berdeli aşire koymaz gelin. Gelin ziyaretlere lal olsun hazretlerim O berdelin berdeli aşire koymaz gelin. Gelin ziyaretlere lal olsun hazretlerim seni aldırım sandım. Dediler gelin oldu yandım ateşe yandım. O berderin berderi aşire koymaz gelin. Gelin ziyaretlere dal olsun hazretleri O berderin berderi aşire koymaz gelin. Gelin ziyaretlere dal olsun hazretleri Güzele vuruldum Dedim ona dekme dekme Hasretinden yoruldum. Yanım. Canı yara değme. Hasretinden yoruldum. Yanı canı yara değme. Dedim insana gele. Hanım ola değme değme. Dedim insana gele. Hanım ola değme değme. Hasretinden yoruldum. Yanı canı yara değme. Hasretinden yoruldum. Yanı canı yara değme. Gülüm çemende kaldı. Hanım ola değme değme. Gülüm çemende kaldı. Hanım ola değme değme. Sümbülüm bende kaldı. Yanı canı yara değme. Sümbülüm bende kaldı. Yanı canı yara değme. Can can. Çok gezmişem bu dağlarda. Çok gezmişem ay bana bu dağlarda. Durma gözüm ay bana bu dağlarda. Durma gözüm ay bana bu dağlarda. Hey! Eşitmişem uzaklardan. Eşitmişem uzaklardan. Yaşa yaşa Azerbaycan. Yine yaşa ay bana Azerbaycan. Can can. El bilir ki sen benimsen. El bilir ki ay balam sen benimsen. Yurdum yurdum ay balam meskenimsen. Yurdum yurdum ay balam meskenimsen. Anadolu bedenimsen. Anadolu ay balam bedenimsen. Yaşa yaşa Azerbaycan. Yine yaşa ay balam Azerbaycan. Canlı güller. Bu dağlarda maral gezer. Bu dağlarda ay bana maral gezer. Ayakların ay bana taşlar gezer. Ayakların ay bana taşlar gezer. Ben o yara neylemişem? Ben o yara ay bana neylemişem? O yar benden ay bana kenar gezer. O yar benden ay bana kenar gezer. Hey! Yaşa yaşa Azerbaycan. Yine yaşa Ay bana Azerbaycan. Çok gezmişem bu dağlarda. Çok gezmişem bu dağlarda. Dur da gözlü bulaklarda bulaklarda. Dur da gözlü bulaklarda bulaklarda. Eşitmişem uzaklarda. Eşitmişem ay bana uzaklarda. Yaşa yaşa Azerbaycan. Yine yaşa ay bana Azerbaycan. Azerbaycan, Azerbaycan, Azerbaycan. Yine yaşa Uz Azerbaycan kardeş. Tello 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 can tello canım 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 san tello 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 can tello canım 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 san tello. Ay maşallah. Canım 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 san tello. Vay vay. Maşallah sanatçı kardeşler. Rustam Şamoyev. Grupa Media. Çok sağ olunuz. Oynayanlar sağ olsun, söz diyenler sağ olsun. Минуточку. Güzel iki çiçek. İnşallah muradınıza yetiz. Gəlin bacı, belə gözəl, nurli dədən var. Allah sizləri bu gözəl dədəmizin yeşinəcən inşallah yetirsin. Xeyirli zürriyyətli oluz. Çəlli çocuklu oluz. Toyumuz mübarək olsun. Yenge bacılar sağ olsun. Buyurunuz. И следующий тост предоставляем. Слева от меня столик прекрасный. Нашего апоя сестра. Музыканты, туш! Can. Kaşların kara, gözlerin bela. Kaşların kara, yalancı dünya. Bu nasıl sevda? Yalancı dünya, yalancı dünya. Nuranım Nuran, Nuranım Nuran. Sen kimden sor? Что можно пожелать своему племяннику Бадырхану и Наси? Ну, что своим детям я желаю, то и им. Нет, ты ничего не скажи. Ну, и наоборот, с этого места. Бяху, Настя, Джан, я тебя поздравляю. Желаю тебе счастья, здоровья, твоей жене. Дядь Миша, если был живой, он бы очень радовался бы, что он очень ждал этого дня. Он бы радовался за тебя, за твою жену. Желаю тебе долгих лет жизни с твоей женой, чтобы вы, ваша подушка пусть состарится, но вы не состаритесь. Живите долго. Желаю вам счастья, Джан. Люблю вас сильно-сильно. Бяхо, Джанам, сноха, поздравляю этим днем вас. Желаю вам счастья, большой любви, много детишек. Спасибо. Бяхо, Насия, поздравляю вас с днем вашей свадьбы. Желаю вам долгую жизнь, счастья, побольше деток, чтобы вы нас всегда радовали. Мы вас очень-очень любим. Бяхо. Я бы хотел вот этот прекрасный, шикарный куплет посвятить нашему дяде. Allah geçenlerimize rahmet etsin. Geride kalanlarımıza Allah sabır versin. Çavê reş belek tu neqilbîne Ez hêviya te me were bibîne Hesret qederê ev dil derîne Can cigera min tu nehelîne Ax Nurxan Nurxan Ez te re heyran min bibe mêvan Her bijî. Buyuruz. Прошу, поддержим музыкальный танец. Canı. Nezanî tu nezanî Keçikê tu nizanî Nezanî tu nizanî Rindikê tu nizanî Qedrê min tu nizanî Wele bile nezanî Zor spas. Tu nizanî Wele bile nezanî Заказали лезгинку. Прошу. Лезгинка для нашей молодежи. Buyuruz. Cahillerimiz sağ olsun. Lezginka. Твоим родителям крепкого здоровья. Maşallah, Bu ömür qısadır. Bugün insan var, sabah yoq. Onıñ içün da bir-birimize hürmet edaq, bir-birimizi incitmeyaq, sevaq, Allanıñ ey quli olaq. Bu dünya puç dünya, kimseye qalmayan dünya. Sultan Süleymana qalmayan dünya bizlere de qalmaz. Onıñ içün de er kün bir-birize keliz, ketiz. Навещайте почаще друг друга. Прощайте своих врагов. Почему прощаете, знаете? А потому что они уже наказаны Богом. Не надо их дальше наказывать. Протяните руку тому человеку, который нуждается в помощи. Из-за этого мы сегодня все здесь собрались. Я еще раз говорю, это жизнь. Она нелегкая. Давайте любить друг друга от души, а не фальшиво. Sağ oluñız. И следующий тост предоставляется братья и сестры. Салман qardaş и твоя бригада. Buyurıñız. Qardaşlarnen bacılar buyursın. Музыканты tuş. Салман. Bacılar не хотят. Танцевать будут. Правильно. Поддерживаю. Бәдірхан. Бәдо. Cigero. Davara, Lao. Bin şükür bere güzel qardaşlar var. Göz aydın olsun. Buyurun. Дядь Мара, тетя Гожа, я вас поздравляю. Бяхо, братишка, желаю тебе всего хорошего и твоей супруге. Дай Аллах, чтобы у вас дома такие свадьбы были. И мы вместе с тобой радовались. Бяхо Бару, поздравляю тебя с днем рождения. Дай Аллах, пусть у вас всегда будут вот такие мероприятия дома, чтобы вы всегда радовались. Братишка, поздравляю тебя с двойным праздником. Желаю всего хорошего, семейного счастья, здоровья, побольше детишек. И своего апоя поздравляю. Поздравляю, Апо. Дай Аллах, чтобы он тебя всегда радовал всем хорошим. Спасибо, вы тоже, Джонни. Вы все для меня одинаковые. Все. Дархан, Асия, поздравляю. В принципе, все сказали. Желаю тебе крепкого здоровья. Всем гостям большое спасибо, что пришли на такой знаменательный день. Бяхо, братишка, дай Аллах счастья, здоровья тебе с твоей супругой. Всех благ в этой жизни. Чтобы в твоей жизни всегда была белая дорога. Дай Аллах в любых начинаниях и во всем поддержим тебя. И хочу поздравить дядь Марика, теть Гузейку с этим знаменательным днем. Всем присутствующим в этом зале дай Аллах крепкого здоровья. Бяху, с днем рождения, брат, тебя. Счастья, здоровья, сто лет жизни тебе, брат. Детей побольше. Старше, не, не, ты старше скажи. Бяху, поздравляю вас с днем свадьбы. Дай Аллах вам всего самого наилучшего. Ты у нас самый такой красивый, умный. Мы от тебя все пример берем. Бро, с днем рождения. Что тебе пожелать? Все, что у меня вот здесь внутри, ты знаешь. Самое главное, дай Аллах, чтобы всегда над нами был. И все, что на этом свете есть, самое хорошее, чтобы у тебя было. А остальное все будет. Бяхо, брат, от души желаю тебе всех, всего самого наилучшего. Тебе, твоей супруге. Дай Аллах, чтобы у вас было побольше детей, счастья, вашим родителям здоровья. Я очень рад. Мы все здесь рады. От всего сердца желаю тебе. Дай Аллах. Всего самого наилучшего. Дай. Говори, говори. Не говори, я скажу. Говори, говори. Бяхо, бро, с днем рождения тебя, с днем свадьбы. Поздравляю тебя, всего самого наилучшего тебе. Дай Аллах, чтобы у тебя было побольше детей. Мы с тобой с первого класса вместе. И братья, и друзья, мы друг другу всех заменяли. Поздравляю, бро, я очень рад за тебя. Кто следующий? Поздравляю молодых. Счастья, здоровья. Присоединяюсь ко всему сказанному. Рустам. Придет жених. Бадырхан. Баху, тебя тоже я поздравляю. Ребята. Счастья, здоровья, удачи. Еще двоих братишек забыли. Баху, поздравляю еще раз, братишка. Ты богат, у тебя такие братья есть. Будь счастлив. Маме, папе, здоровья, нашим дядям. Всего наилучшего. Бедрхан. Фото на память. Бяхо Берем, поздравляем с днем свадьбы, с днем рождения, счастья, здоровья. Бяху, с днем свадьбы тебя, желаю счастья, здоровья, детишек побольше, семейного блага, родителям здоровья, всего самого наилучшего тебе в жизни. Машаллах. Не знаю насчет друзей, но братья никогда в беде не оставят. Алла qardaşlığı bozmasın. Ай, молодец. Теперь еще от Салмана музыкальный подарок. Вот музыку Салман заказал. Джан Салман. Ay birimin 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 Malhı mala babimin çıramın Ay birimin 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 Durun yaşamımın birimin Vay vay. Can can. Navi birim Bedirhan birimin Navi birim ben kuya çıramın Navi birim Bedirhan birimin Yürü davada diye çıramın Ay birimin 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 Malhı mala babimin çıramın Ay birimin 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 Durun yaşamımın birimin Bana bak şimdi. Hey. Canı canı. Navi birim Bedirhan birimin Yürü davada diye çıramın Navi birim Bedirhan birimin Yürü davada diye çıramın Ay birimin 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 Malhı mala babimin çıramın Ay birimin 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 Durun yaşamımın birimin Canı. Hu, hey. Sana tezen nav nişana O yaman o yaman Şimdi bana giden ara O yaman o yaman Sana tezen nav nişana O yaman o yaman Şimdi bana giden ara O yaman o yaman Emi her gula birim O yaman o yaman Kuvvetin bigerim O yaman o yaman Emi her gula birim O yaman o yaman Nav dilani bigerim O yaman o yaman Can yaman. Сестра, поддержим, сестра. Buyurun, bacılar. Sana teze gülye berfi O yaman o yaman Ez hayrana denge defi O yaman o yaman Sana teze gülye berfi O yaman o yaman Ez hayrana denge berfi O yaman o yaman Emi her gula birim O yaman o yaman Keşke kurdan tıkabilirim O yaman o yaman Emi her gula birim O yaman o yaman Nam guveni. Govend звучит от нашего братишки Изы для всех. Govend. Ja, ha, ha. Ağa babi Asiye uy uy Paşa babi Asiye derdu yaman. Ağa babi Asiye uy uy Paşa babi Asiye derdu yaman. Zibhalat nefsiye oy oy oy. Zibhalat nefsiye derdu yaman. Canize. Ağa babi Cemili oy oy oy. Paşa babi Cemili derdu yaman. Zibhalat nefsiye oy oy oy. Zibhalat nefsiye derdu yaman. Ağa babi Asiye oy oy oy. Paşa babi Asiye derdu yaman. Zibhalat nefsiye oy oy oy. Zibhalat nefsiye derdu yaman. Hazır. Canı canı. Hep bir Amerika. Ha mendile mendile can mendile mendile. Ha mendile mendile Tıbguna sergovendi. Ha mendile mendile can mendile mendile. Ha mendile mendile Tıbguna sergovendi. Can. Kizama kizama. Bedirhan zaman. Cennet başı. Hay hay. Mendile navık sure. Ha mendile mendile. Sergo mendile digere. Tıbguna sergovendi. Ha mendile mendile Can mendile mendile. Ha mendile mendile Tıbguna sergovendi. Can Hacı Murat Sude. Varın govendi bidirin Horto keşi dilova. Varın govendi bidirin Horto keşi dilova. Şıra şımayı bixin, şıra şımayı bixin, şıra şımayı bixin, şıra şımayı bixin. Liber tengi davul var, liber tengi davul var, Lekha lekha davul var, Hoşte dengi salmanca, lekha lekha davul var, Hoşte dengi zurna var. بخملين بغابة بوكشي داين اللبابة بخملين بغابة بوكشي داين اللبابة. Rakınar kasabı xwa, rakınar kasabı xwa, rakınar kasabı xwa, rakınar kasabı xwa. El lekha zurna var, sağmen lekha zurna var, lekha lekha davul var, Başta dengi zurna var, lekha lekha davul var, başta dengi zurna var. Seçil. Zeryamın van güneşine, gavaga bixemline. Zeryamın van güneşine, gavaga bixemline. Na udlem da haline, dike kulu birine. Na udlem da haline, dike kulu birine. Le sariye le huriye, le le zeynoke, şirini vekşma boke, kurban zeynoke. Le sariye le huriye, le le zeynoke, şirini vekşma boke, kurban zeynoke. Cennete bakalım. Zeryamın van güneş sure, koma kurdan durem, ezivi bivi bijure, bugün ezmana jure. Le sariye le huriye, le le zeynoke, şirini vekşma boke, kurban zeynoke. Dolabi, hay dolabi, aman yar, man dolabi, dolabi, hay dolabi, bu şimşir, ga dolabi. Dolabe, hey dolabe, emmalye, man dolabe, dolabe, ver dolabe, şekil ken, dolabe. Dolaba müşterabiye, Emmalye, man dolabe, dolaba müşterabiye, bu şimşir, ka dolabe. Resim, hiryabiye, Emmalye, man dolabe, resim, Süryaniye Kuşuçuk da dolabı Dolabı Hay dolabı Aman ya Man dolabı Dolabı Hay dolabı Şükür gel ya dolabı Gel Hay hay. Ak Mustafa yazmışın. Can Mustafa. Ha ha. Belçiya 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 Vayne Erşani Belçiya Çare çare Berfaşiya Haliya Berfaşiya Haliya Li Erşani Haliya Lekne her le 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 lekne. Çare Neşiye nesitari le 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 lekne neşiye nesitari le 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 lekne orta her gozeleke le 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 lekne orta her gozeleke le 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 lekne. Hesirdi barem hura hura Birina dilimin geleki gura Hesirdi barem hura hura birina dilimin geleki gura. Serpori deyreş Şimer ve dibare Jit şami deyreş el sever Hesirdi barem Hesirdi barem Hura hura Birina dilimin geleki gura Hesirdi barem Hura hura Birina dilimin geleki gura Gımma gımma defiye Avazın zurne geldi Gımma gımma nebiye Avazın zurneye Şem şema belirhane Hay dayi dayi Şem şema gollendi Vay dayi dayi. Avazı zurneye Şemşe bahneye Vay dayi dayi. Bari bara bari bara Ha ha bari bara Bari bara bari bara Ja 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 bari bara Bari bara bari bara ha ha bari bara Diguni ben dari syara di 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 bari bara Can farka Ay ay şibarana ya şirine Ha ha bari bara Şibarana ya şirine Diguni ben Bari syara Bari bara bari bara Ha ha bari bara Liguni medani syara Hey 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 bari bara. Kizava kizava Bedirhan zava hey hey Birim zava luylu Havalim zava vay vay Kizava kizava Bedirhan zava Bedirhan paşa Malada ava Birim zava hey hey Can Kazgile. Govenda bigerinin Dili bu zava şakın Dili bu zava şakın Dili bu zava şakın El sever vela dibeşe Bextavari dixwaze Bextavari dixwaze Bextavari dixwaze Ki zaman Zaman Bedirhan zava hey hey. Ki zava. Birim zava loy loy Havalim zava vay vay. Ki buke ki buke Nasiya buke hey hey Bedirhan zava hey Nasya buke vay vay Hamirani hamirani Havayli gudre mirani. Can daxo Seri şikeri kalani Havayli gudre mirani. Hamirani hamirani Havayli gudre mirani. Ay yar vala şu başkan şurunda Keçkelere merim da serbelinde La le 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 Vala şu başkan şurunda Keçkelere merim da serbelinde La le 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 Can Barbar Hu hey Klaviş ne çıktı klaviş? Ez dizanim welat xweş e. Lawiko lalo. Kes namîne bextê reş e. Delalo lalo. Welat ji xwe xweş û rind e. Keçikê lê lê. Meriv tê de ser bilind e. Delalê lê lê. Xanimê lê xanimê bûka mala bavê min ê. Çi şega rewşa dilê dizoz nebe yeka dinê. Xanimê lê xanimê bûka mala bavê min ê. Çi şega rewşa dilê dizoz nebe yeka dinê. Batmanê Batmanê lê bilê gulê lê bilê gulê lê lê. Batmana Kurdanê sîng ser nebe nem biçûk şev belekê algawarê janê. Batmanê Batmanê lê bilê gulê lê bilê gulê lê lê. Batmanê Kurdanê sîng ser nebe nem biçûkê şev belekê algawarê janê. Lê Kurdo nizane way lê min ev nerê do nizane way lê min ji Kurdana dibêjî way lê min ji merdana dibêjî way lê min. Zor spas. Ji merdana dibêjî way lê min. Can Telman. Hadi, hadi. Ay maşallah. Barça kendiler sağ olsun. Kardeşler ve bacılarımız sağ olsun. Молодцы. Hürmetli cemaat, yer yerinize oturuz. Уважаемые дамы и господа, займите свои почетные места. И самый трогательный момент настал. Я думаю, мы все этот момент ждем. Сладкий, шикарный и самый красивый. От студии Кристина. Торты. Сладкий торт. В студию! Машаллах. Я попрошу. Gava tije bîra min dilerze dilê me dixemile rojê me şabûna yar yar yar. Gava tije bîra min dilerze dilê me dixemile rojê me şabûna yar yar yar. Bila bi hêvî bi dilê te Bila bi xemle xeyalên te Negirîne tu çavên xwe Ez ê dîsa ji te hez bikim Bila bi hêvî bi dilê te Bila bi xemle xeyalên te Negirîne tu çavên xwe Ez ê dîsa ji te hez bikim Ji min re evîna te ji min re hezkirina te ez bibîrî Бедерхан Насия, прошу. Kêfxweşim derewe ji xeyrê te Kî dibêje ji min nabêje bawer bike derewe welle derewe Ji min re hezkirina te ez bibîrîna dilê Ваши бурные аплодисменты. Самая красивая пара. Бедерхан Насия. Kî dibêje ji min nabêje bawer bike derewe welle derewe Gava tije bîra min dilerze dilê me dixemile rojê me şabûna yar yar yar. Gava tije bîra min dilerze dilê me dixemile Bila bi hêvî bi dilê te Bila bi xemle xeyalên te Negirîne tu çavên xwe Ez ê dîsa ji te hez dikim Ji min re. Bêje çi bila bêje bawer bike Derewe welle derewe Ji min re evîna te Ji min re hezkirina te Ez bi bîrîna te Kî dibêje çi bila Her şey bêje güzel. bawer bike Gava tu têye bîra min Dilerize dilê min Dixemile rojê min Şaxuna yar yar Bila bi hêvî bi dilê te Bila bi xemle xeyalên te Negirîne tu çavên xwe Ez ê dîsa ji te hez dikim Gava tu têye bîra min Dilerize dilê min Dixemile rojê min Şevûna yar yar Bila bi hêvî bi dilê te Ваши бурные овации. Машаллах, счастья вам. Negirîne tu çavên xwe Ez ê dîsa ji te hez bikim Ji min re evîna te Ji min re hezkirina te Ez bi bîrîna dilê xwe Bê te gelek kêfxweşim Derewe ji xeynî te Kî dibêje çi bila bêje bawer bike Derewe welle derewe Наши прекрасные. Пусть ваша жизнь будет такой сладкой, как этот прекрасный сладкий торт. Дай Аллах вам счастья. Я бы хотел, чтобы все заняли свои почетные места. Белый танец. Ваш первый белый танец. Танцуют молодожены. Прошу, музыканты, туш. Gözlerine bakınca senin Delin olurum ben senin İyi ki de sevmişim seni Sen benim iyilik meleğim İyi ki de sevmişim seni Sen benim iyilik meleğim Ne olsun daha ne olsun Sen ne istersen gülüm olsun Bağlı kalırsa bebeğim Bir kız bir de oğlumuz olsun Bağlı kalırsa bebeğim Bir kız bir de oğlumuz olsun Sonsuz olsun bu aşkımız Bizim ilk ve son şansımız Söke söke bu ömrü biz Birlikte yaşamalıyız Sonsuz olsun bu aşkımız Bizim ilk ve son şansımız Söke söke bu ömrü biz Birlikte yaşamalıyız Söke söke bu ömrü biz Birlikte yaşamalıyız Ne olsun daha ne olsun Sen ne istersen gülüm olsun Bağlı kalırsa bebeğim Bir kız bir de oğlumuz olsun Bağlı kalırsa bebeğim Bir kız bir de oğlumuz olsun Gözlerine bakınca senin Delin olurum ben senin İyi ki de sevmişim seni Sen benim. İyilik meleğim. İyi ki de sevmişim seni. Sen benim iyilik meleğim. И ваши бурные аплодисменты. Самая красивая пара года. Can, can sizlere. Allah rızı hayır etsin. Продолжение, как говорят у нас. Продолжение следует. И еще один танец красивый. Машаллах, Бадырхан, все на высшем уровне. Счастья вам, дорогой. Действительно, вы самая красивая пара. Машаллах. Прошу, музыканты, музыку. Bextewar bin, bextewar bin, her du gulê me. Can, Bextewar bî, bextewar bî, Bedirxan birê me. Bextewar bin, bextewar bin, her du gulê me. Bextewar bî, bextewar bî, Bedirxan birê me. Hu, hey! Can Hacı Murat. Bugün benim kuvveti her du gulê me. Zamanı meydanı ronya şavi. Du gulê me. Bextewar bin, bextewar bin, bu kuzavê me. Bextewar bin, bextewar bin, her du gulê me. Bextewar bin, bextewar bin, ronya şavê me. Ha, ha. Ha! Yürüşe buksavi, şamula malave, verim bigirin govendi roşe buksavi. Yürüşe buksavi, şamula malave, verim bigirin govendi roşe buksavi. Ez xorteki şalim, maqdilo ez birindarım, li serde kurdun alim, maq keçi ez evindarım. Ez xorteki şalim, dilo ez birindarım, li serde kurdun alim, maq keçi ez evindarım. Suvara, aman aman suvara, dalala suvara, ben datamma. Suvara, aman aman suvara, dalala suvara, ben datamma. Ez xorteki şalem, baktın o ez birindarım, li serde kurdun alem, bak geçi ez evindarım. Ez xorteki şalem, dil o ez birindarım, li serde kurdun alem, bak geçi ez evindarım. Bimbarek, bimbarek, dava dava bimbarek, buksava, buksava, şayairu bimbarek. Bimbarek, bimbarek, dava dava bimbarek, buksava, buksava, şayairu bimbarek. Şaya duygulan ben miras erdilan Bir şaya duygulan ben miras erdilan Sermal ki kalur bir benem gula Bir atımı bekta var benem gula Sermal ki kalur bir benem gula Bir atımı bekta var benem gula Bimbarek bimbarek tava tava bimbarek Buksava buksava şaya iro bimbarek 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 tava tava bimbarek Buksava buksava şaya iro bimbarek Xemlandın xemla bu ki xemleke xas Dora bağı dilisi disu ki dela Xemlandın xemla bu ki xemleke xas Dora bağı dilisi. Delal Buka delalî buka delalî Gul û reyhana dilê savayî Buka delalî buka delalî Gul û reyhana dilê savayî. Keçike delalam yaramına Tazike rindike malamına Keçike delalam yaramına Tazike rindike malamına. Küçük boy, mezin boy, heviyete Digerim, digerim, selaminem Küçük boy, mezin boy, heviyete Digerim, digerim, selaminem Keçike delalam yaramına Tazike rindike malamına Keçike delalam yaramına Tazike rindike malamına. А теперь фото на память. Все братья и сестры возле невесты и жениха. Все сюда. А после этого düngürlerimiz yolunuz açık olsun. Düngürler yolcudur. Минуточку düngürler. Allah sizden razı olsun. Yolunuz açık olsun. Ramazan dede, can dedem can. Yaşan yaş qoşulsun. Ahoruza mal qoşulsun. Torunuza torun qoşulsun. Düngürler çok güzel geldi. Vallahi. Стопроцентно, красиво, оригинально все, чисто. Malastanica yaşasın. Ziyaddin emimize de çok bizden yürekten selam. Ziyaddin Ismиханыч, многоуважаемый человек. Мы его любим, уважаем. Музыканты, tuş düngürlerimizi yola vurak. Can! Güle güle git düngür, güle güle git. Güle güle gelin düngür, güle güle git. Size mutluluklar, güle güle gelin. Size mutluluklar, güle güle gelin. Музыканты! Bacı kardeşler şekile düştü. Sıra geldi düngürlere. Ramazan dede. Вы первый. Buyuruz. Düngürler buyuruz. Коллектив, прошу прощения. Через минуту мы к вам вернемся. Это тоже фото войдет в историю. Через лет 15-20. Ваши бурные аплодисменты вручаем. Самая прекрасная невеста, дружки, ай maşallah. Toyumuz hayırlı olsun, gözümüz aydın olsun. Düngürlerin yolları açık olsun. Muzikantı tuş. Can can. Güle güle git düngür, güle güle git. Güle güle gidin düngür, güle güle git. Size mutluluklar, güle güle gidin. Hoş geldin, sabah geldiniz, güle güle gidin. Güle güle gidin düngür, güle güle git. Hoş geldin, sabah geldiniz, güle güle git. Hoş geldin, sabah geldiniz, güle güle gidin. Sağ olun. Can can. Dedem boyuna kurban olam, alasın benim lelem. Dedem boyuna kurban olam, alasın benim lelem. Dedem dedem can dede, bizde var Ramazan dede. Dedem dedem can dede, bizde var Ramazan dede. Can can Ramazan dedemiz sağ olsun. Can can. Dedem boyuna kurban olam, alasın benim dedem. Dedem dedem can dede, bizde var Ramazan dedem. Dedem dedem can dedem, bizde var Ramazan dedem. Allah hayırlı etsin, göz aydın olsun. Güle güle düngürler. Sağ olunuz. Bizde var Ramazan dede. Düngürler de gitti. Вот в этот момент я всегда говорю, невесту отвлекайте, чтобы она этот момент не видела. Потому что потом плачут, да? Давайте стоя поаплодируем этой красивой паре. Я попрошу стоя поаплодировать этой шикарной паре. Прошу вас. Он так ждал этот день. И вот этот день настал. Can sizlere, hoşbeht olunuz. Ай, Аподжан, аплодисменты для родителей. Машаллах. Аподжан, можно вас сюда? Рядом станьте. Мәте. Минуточку. Еще минуту. Bir dakika. Вот смотрите. Ömür. Появились дети на свет. Вы их воспитали. Они ваша опора. Вы посмотрите, какая у вас опора. Не каждый родитель может воспитать достойных детей. Понимаете? Но на сегодняшний день вы доказали, что у вас дети воспитанные, красивые, ухоженные, а самое главное, счастливые. Счастья вам! Аплодисменты! Пару слов от вас, или у меня сердце остановится. Дорогие гости, Xwedê ji we gişkan razî ye. Tarusi Серязараве. Дай Аллах вам всем такой счастливый день в вашем доме. Всем желаю счастья, добра, всех благ. Для меня этот день вообще, я его как ждал, только Аллах знает, как я этот день ждал. Это мой сын, это свет моих очей. Кто пришел сюда, это мои близкие родственники, мои близкие друзья. Счастья всем. Счастья всем, добра. Коллегам большое спасибо. Пришли на Бадырхана торжество. Большое спасибо. Все, Женя. Всем спасибо, Спасибо всем, кто пришел на нашу свадьбу. А детям я хочу пожелать, чтобы они прожили долго и счастливо. Самый главный вопрос. Студия, слушаем внимательно. Ради брата даже на смерть готов. Кто? Неверно. Ну это да, само собой. Кто? Ай. Сестра, моя золотая дочь, Зина, где ты, доча? Вот эта прекрасная, милая девушка, наша сестра. Дай Аллах ей здоровья. Зина, моя дочь есть. Вот. Студию. Это наша старшая дочь. Can sizlere. Gözünüz aydın olsun. Это, Аподжан, это как хорошо, когда у такого человека есть такая спина. И он Зины. Обе Зины. Allah rızı xeyir etsin. Ey yerden Allah senin bəxtin açsın. İnşallah. Счастья вам, здоровья. Пожалуйста, пару слов от вас для брата. Я хочу пожелать здоровья родителям, счастья молодым, чтобы вы уважали старших, ценили. Как вы будете уважать их, так и ваши дети в будущем будут уважать вас. Я вас люблю, я как вам желаю счастья, знает только Всевышний. Я буду, я никогда не танцевал. Я даже на плохой свадьбе Я хочу поздравить своего брата и сноху с днем свадьбы, брата еще с днем рождения. Такие, как он, рождаются из 1001. Самый добрый, порядочный. Всевышний создал его с таким добрым нравом, который есть не у каждого. Пусть в твоей жизни, в вашей жизни всегда будет белая полоса, ваши родители будут рядом, ну и я тоже всегда буду рядом с вами. С днем свадьбы, всем спасибо. Егор, говори. Поздравляю тебя. Скажи, поздравляю громко. Ну ничего, у него все еще впереди. У него все еще впереди. Yegenimiz sağ olsun. Maşallah. Счастливая семья. Счастья вам. Что можно еще пожелать? Счастье. Фото на память. Расул Студио, Камал Видео. Семейное фото yaqın bir-biriñize bacım. Eşitele. Bahtlı olasın inşallah. Tuş. İnşallah. Мы все братья, родственники поддерживаем. Buyurun. Gundino varın dilane ve govendu sevdane Rojhilat Kurdistanê şewqa xwe daye cîhanê Gundino werin dîlanê ve govend û serhildanê Rojhilat Kurdistanê şewqa xwe daye cîhanê. Can Heso. Gula min Cizra Botanê Kulîkana Kurdistanê Gula min gula Mêrdînê Serhildana Nisêbînê Serhildana Nisêbînê Gula min Cizra Botanê Kulîkana Kurdistanê Gula min gula Mêrdînê Serhildana Nisêbînê Serhildana Nisêbînê Gundîno werin dîlanê Bê govend û serhildanê Rojhilat Kurdistanê şewqa xwe daye cîhanê Gundîno werin dîlanê Bê govend û serhildanê Rojhilat Kurdistanê şewqa xwe daye cîhanê. Hêviya me gelê Kurdistanê xelas kir mecbûranê Keç xortan dayikane berî xwe dan serhildanê Gundino werin dîlanê bi govend û serhildanê Vay vay Rojhilat Kurdistanê şewqa xwe daye cîhanê Bêrîvanê malbêranê Ez qurbanê ez heyranê Soxte dixwim te ji bir nakim Tu ji min re bûy bûka salê Bêrîvanê malbêranê Ez qurbanê ez heyranê Sondek dixwim te ji bir nakim Tu ji min re bûy bûka salê Can Heso. Evîn zor e kes nabîne Çavê min dil ji girîne Evîn zor e kes nabîne Çavê min dil ji girîne Rêkam dûr ez nabîne Dilê min jê rabirîne Rêkam dûr ez nabîne Dilê min jê rabirîne Bêrîvanê malbêranê Ez qurbanê ez heyranê Sondek dixwim te ji bîr nakim Tu ji min re bûy bûka salê Bêrîvanê malbêranê Ez qurbanê ez heyranê Sondek dixwim te ji bîr nakim Tu ji min re bûy bûka salê Tu ji min re bûy bûka malê Tu ji min re bûy bûka malê. Çok sağ olun. Бадырхан, минуточку уделите. Уважаемые гости, за почетные места Alla sizden razı olsun. Брат, это свадьба, canım qardaşım. Сейчас еще один govend будет жаркий-жаркий govend. Мы с тобой сидели, обсуждали. Это те люди, которые сегодня приехали тебя поддержать. Хаджи Мурат студия, дай Аллах ему здоровья. Аплодисменты. Alla ahırın hayır etsin. Шикарный вальс-дым был для вас. А также Эльбеги, Ахмед, Рустам, Хасан, Расул, Камал. Наши легенды курдской эстрады. А самое главное, на клавишах легендарный клавишник Руслан Гасанов. Дай Аллах ему здоровья. Это все было для тебя. И, конечно же, я. Тамада Эльсевер. Джан В любой Эльсевер. момент. Счастья вам! Мы все любим тебя, ценим, уважаем. Прошу, один красивый govend, общий govend. Прошу всех гостей, Джан наших Руфа. старейшин. Ha ha. Hay gidi hay gidi hay hay gidi leyloke Şirin düşemem bu ke lember gidi seynoke Beşna tesra ve minaşınla hoke Beşna tesra ve vekeşinla hoke. Lurfay devrane lisvaleki fermane Ola kadri xeyduki eşin devra şedane Lurfay devrane lisvaleki fermane Ola kadri xeyduki eşin devra şedane Hay gidi hay gidi hay hay gidi xeyduki Şirin şememuki dimme gidi zeynuki Beşna tezra ve inaşladı Ay ay telluri lori, şavim lori, hey telluri lori, herxim lori, telluri lori, şavim lori, telluri lori, bavim lori. Johnny. Kizala. Şiru bilenge namazlara Şiru bilenge namazlara Disa Azadiya gelli Kürdistan Disa Azadiya gelli Kürdistan Telluri lori, şavim lori, telluri lori, brahim lori. Şermano kes yanay kim kurvano Dubne tili tolame Bine esti xamişano Şermano, şermano, şermano Şermano kes yanay kim kurvano Dubne tili tolame Bine esti xamişano Şermano, şermano. Hadi. Rüstem. Zor spas. Lê bûkê lê bûkê çavreş çavbelek Îro roja dawetê çavreş çavbelek Lê bûkê lê bûkê çavreş çavbelek Îro roja dawetê çavreş çavbelek. Selameti be, eşk uşağı be, mala dami da îro dawete. Bûkê delalê, kara xezalê, xatir tu bixwaze ji mala bavê. Xatir bixwaze ji dê û bava, em ê te bibin serhed û çava. Xatir bixwaze ji dê û bava, em ê te bibin serhed û çava. Maşallah. Selameti be, bu kahve var be, Kadir bixwaze ji mala bavê. Bûkê delalê, kara xezalê, Kadir bixwaze ji mala bavê. Kadir bixwaze ji dê û bava, em ê te bibin serhed û çava. Kadir bixwaze ji dê û bava, em ê te bibin serhed û çava. Sağ olun. Kuştum helandım nana. Meşin düşüm letere, ervaz düşüm letere, şu gündeki bitere, küstül girne kemere, heyni gidana rigdana, kuştum helanım dana, heyni gidana rigdana, kuştum helanım dana. Hey rigda, hey rigda, ha rig rigda na rigda na, hey rigda, hey rigda, rig rigda na rigda na, kuluni ne dilberi, hey rigda, hey rigda, rig rigda na rigda na, kulum gel ye gideri, hey rigda, hey rigda, ha rig rigda na rigda na. Meşir düşüm bitliyse, hermaz düşüm bitliyse, şu gündeki demize, küstül kırna kembere, heyni ginana rignana, kuştum helan demnana, heyni ginana rignana, kuştum helan demnana. Govende de wer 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 dîlan. Sêv lê narê sêv lê narê sêv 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 sêv. Sêv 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 lê narê were şalê esmerê. Tew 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 lê narê were şalê esmerê. Sêva sor ser wê darê de wer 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 dîlan. Sêva sor ser wê darê de wer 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 dîlan. Sêv lê narê sêv lê narê sêv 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 sêv. Sêv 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 lê narê were şalê esmerê. Tew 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 lê narê were şalê esmerê. Govende virdigerî de wer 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 dîlanê. Govende virdigerî de wer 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 dîlanê. Sêv lê narê sêv lê narê sêv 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 sêv. Sêv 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 lê narê were şalê esmerê. Sêv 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 lê narê were şalê esmerê. Ah şere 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 îro meydanê şere. Ah şere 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 subên meydanê şere. Rast lêxe şev vegere îro meydanê şere. Çev lêxe rast vegere subên meydanê şere. Şer şerê memlê yara şere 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 şer şerê memlê yara subên meydanê şere. Melhevda yesin ciya şere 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 melhevda yesin ciya. Надо. Душа просит общий танец. А покаместь наши сестры могут к фотозоне с невестой пофотаться на память. Такая шикарная фотозона есть, прошу. Maşallah, oynayanlar sağ olsun. А теперь красивый govend. Нет, давайте, подождите, давайте вот так сделаем. Выбираем кeleşo или быстрый govend, или общий танец, или так вот так. Короче, как наш Апо сказал, так и будет. Один прекрасный govend. Можно куплет кeleşo, после этого один govend и домой. Как Апо сказал. Опа! А, Zava delale benim dilale Zava delale dilim dilale Dev loy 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 Dev loy loy zava Dev loy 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 Dev loy loy zava. Dilemin darı deyem, her duvarı deyem, bu barasa heskim, evin namını deyem, dilemin darı deyem, her duvarı deyem, bu barasa heskim, evin namını deyem. Mişavharım şiyarım, ben desti hiçarım, kubar merdurine, ev dünya gibi bana, dil evin darı deyem, her duvarı deyem, Musa este heskim, evin namını deyem. Can Canira. Eman eman rende eman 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 Geçkin yar yaman eman eman rende eman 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 Geçkin yar yaman. Serkaniyim mendiyem durkaniyim mendiyem Kula bahçe aviye aklımın bir eçiye Var var sevrandılar.